Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda rindu mendengarkan kajian-kajian dari ustaz-ustaz kita dari Aceh? Kunjungi channel YouTube Molizul Akbar Nat. Subscribe, like, share, komen. Doa penutup untuk menjadi keberkahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wa qala ta'ala fi ayatil ukhra, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mal'unah wa mal'unu ma fiha illal alim wal muta'allim. Thalathatun tudhi'u fil ardi li ahli sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard, wa hiyal masajid, wa baitul alim, wa baitu hafidhil Qur'an. Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Segenap puji serta syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah yang ka neubri berbagai rahmat, nikmat, serta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah yang rayeuk, yang dapat membahagiakan kehidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mantong neubri kesehatan kepada geutanyoe bersama. Malam berbahagia nyoe mantong neubri lé Allah hidayah dan taufik, kekuatan, hingga mampu tanyoe hadir bak saboh majlis yang sangat mulia nyoe dan pada tempat yang mulia nyoe, yang mana kesehatan nyoe merupakan nikmat yang paling meuhayu. Pajan baru jithée lé hamba Allah, tanyoe selaku manusia, bahwa nikmat sehat nyan cukup meuhayu bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah. Kadang-kadang umu mantong muda, baru 50 ataupun bacut leubeh, teungoh peugah-peugah haba khém-khém ngon rekan-rekan, jiék darah 220, stroke, gaki tabeuet han teubeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah irot han jeuet tapeugah haba lé. Bak watée nyan deuh meuhai nikmat sehat nyang Allah bri. Jangankan tajak u kantô nyang tanyoe keureuja dalam peumeurintahan, tanyoe peutani tajak u blang, tajak u masjid, taikot majelis taklim, bahkan buet nyang paleng toe, tajak toh ié, tajak toh ék, payah jiba teulégo. Bak watée sakét ka neupeutrok lé Allah bak tuboh teuh, deuh meuhai nikmat sehat nyang Allah bri. Oleh karena demikian, begitu besarnya, begitu mahalnya harga nikmat kesehatan, syukuri nikmat kesehatan. Óh mantong neubri kesehatan lé Allah, perbanyaklah ibadah kita kepada Allah, tinggalkan, kurangi perbuatan-perbuatan yang jadi murka dan laknat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat yang lain. Salam dan salam tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau begitu cinta dan sayang kepada umat, mulai di dunia sampai akhirat, singoh beliau mantong sayang dan cinta kepada umat. Han seunang Rasulullah meunyoe tanyoe umat rôh lam adeueb dan nuraka Allah. Oleh karena demikian, berbahagialah geutanyoe di akhé zaman nyoe, nyang Nabi hana takalon ka meuthon tieb that ka, meuribée thon ka wafeuet Rasulullah. Hana takalon wajah, hana takalon memang akhlak secara zahir mata kasat geutanyoe. Cuma tanyoe belajar lewat ilmu agama yang telah disampaikan oleh, yaitu para sahabat-sahabat Nabi, tabi'in dan tabi' tabi'in. Neupeuduek lé Allah lam até geutanyoe cinta keu Rasulullah, hingga hana bosan-bosan lé geutanyoe tapeugét peringatan-peringatan, apakah menyangkut tahun baru Hijrah, juga Isra Mi'raj, lahirnya Baginda Rasulullah, bukti cinta kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakinlah, apabila até geutanyoe beutôi-beutôi cinta keu Rasulullah, singoh akan meurumpok deungon ureuëng nyang geutanyoe cintai. Yakinlah, hakul yakin, insya Allah, ureuëng nyang geutanyoe cintai akan geutanyoe dapatkan. Maknanya, syafaat Rasulullah akan menyertai geutanyoe. Maka jih lé geutanyoe, bukti cinta keu Rasulullah, nyang pertama, ubena syariat nyang geuba lé Nabi ikut. Apakah berupa perintah wajib dan sunat, takerjakan. Nyang berupa larangan haram dan makruh, geutanyoe tinggalkan. Nyang keudua, babah geutanyoe cukup lagak neupeugét lé Allah. Bék beu-e-beu-e bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong agama Allah. Deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong ilmu-ilmu dari Allah. Juga deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, yakinlah, insya Allah, Allah akan geujaga geutanyoe daripada haru-hara dunia nyang fana nyoe. Kemudian, salam dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan penyambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jauh daripada kekufuran dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah geutanyoe umat Islam nyang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah peringatan thon baru Islam tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama, Allah berikan hidayah dan taufik kepada geutanyoe hingga selalu cinta kepada agama. Taturi Allah, tatu'oh ibadah, dan gleh hati geutanyoe daripada iri dengki, ta'ajub, ria, takabur, berkat ilmunya para ulama. Meunyoe meunan, muliakan para ulama, hormati para ulama, karena ulama, al-ulama'u warasatul anbiya. Até takheun waréh nabi, até takheun waréh na maurus. Peue teuma nyang neuwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, bukan juga jabatan kekuasaan, tetapi yang diwariskan oleh Rasulullah, para nabi kepada para ulama, yaitu ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat sampai kiamat dunia, hingga umat mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Óh ka taturi Allah, timoh lam hati sayang dan cinta keu Allah. Apabila ka sayang dan cinta keu Allah, yang Allah perintahkan kita laksanakan, yang dilarang oleh Allah selalu kita jauhkan. Apabila cinta dalam hati kita dan takut dan malu kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan jih, hai tem ata nyan mabandum. Sayang hai tem keu Allah, cinta hai tem keu Allah, juga yö dan malée hai tem keu Allah apabila hamba itu tidak kenal akan Allah. Keuneuk kheun lam peupatah lé aneuk miet kheun, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Nyan hana meuleset ubé-ubé pih. Turi ilée, lheueh meuturi lagée tanyoe sabe ureuëng inong ngon ureuëng agam. Nyang uroe nyoe ka jeuet keu linto teuh, di ureuëng agam nyang ka jeuet keu dara barô, ka jeuet keu peurumoh geuh. Turi ilée, lheueh meuturi ka gak meuturi timoh rasa sayang. Lheueh sayang, barô timoh rasa cinta. Meudhom jantong teuh, óh watée takalon meunyoe nyan nyang cinta geutanyoe. Walau cari that ijak rot keu geutanyoe keudeh. Kon sidroe meuploh jeuet, meunyoe kon ata geutanyoe han meudhom jantong teuh. Inan beda cinta teungku. Walaupun hi kadang-kadang teungku meutuwah bak gob hana tari, tapi asai ka deuh bak tanyoe, tup jantong. Nyan tanda cinta. Pakon? Kana ka taturi. Memang meunyoe na ureuëng item cinta keupada ureuëng hana geuturi, nyan teungku meutuwah bék lé neupeudong inoe. Neupeuék ju moto singoh beungoh neuba keudeh u Banda. Ho teukeubah, bak rumoh sakét jiwa. Karena hai tem cinta meunyoe hana taturi teungku. Peugah jeuet. Uroe nyoe keujadian di lapangan, lôn cinta keu Allah, lôn sayang keu Allah, buet lagée PKI buet. Pat cinta keu Allah? Peugah sagai cinta, buet tan. Maka jih, peugah barangkasoe jeuet. Beutôi-beutôi rasa cinta dan yö keu Allah, meupopo sinyak teungku. Ha, nyoe tapeugah bah nyan teuk hijrah sabab malam nyoe. Ha, malam nyoe malam peringati thon barô Hijriah. Ha, teuma tapeugah haba hana treb reuncana lôn tuan, popo sa tawoe teuk. Teukeudi na woe droe hana masalah, lôn peugah haba ngon panitia meudub droe. Sabab tanyoe jinoe meunyoe konser jeuet adak treb hana peue-peue. Duek bak keudè kupi, meu'en chip poh 8 sampai poh 4 hana peue-peue. Meu'en game pih meunan cit. Hana peue-peue, meunyoe deungoe dakwah, keuneuk khutubah Jumat, 30 menit roh geupeugah haba khatib, ka geureuhem. Nyan meunyoe roh lôn-lôn khutubah teungku beurangkapat meuseujid jeuet. Ilôn pernah Masjid Islamic Center, 20 menit bi watée lôn 30 hana soe geureuhem lé. Meunyoe geureuhem kutamah lom haya eu lé ukeue tan keudeh. Nyoe bék ôt teulat ka. Aléh kiban punggong lam meuseujid hai geuduek. Ini peunteuk na ureuëng-ureuëng geureuhem teulat bacut. Oi, aci ku-eu muka kiban hi jumoh hai. Meuseujid siminggu sigoe jak, sigoe Jumat sigoe dua ladôm. Hana jak seumayang berjamaah. Nyoe bacut teulat teungku imum khatib geupeugah haba geucok keusimpulan ka. Sagoe jih ngieng jeuem lé paih beuna neubatée padub neuk nyan. Beutimang bak talak ureuëng geureuhem nyan. Hai nyoe hai. Nyoe pat laén hana teulat-teulat bacut hana peue-peue. Asai ka meuseujid, sika batuk. Kon tameulakée doa, batuk bèk puléh-puléh sampai maté. Na nyang peunyakét nyan nunggu, bèk neupike hana. Nyang meunyoe na droe lam kawan nyan ka jeuet piôh, tabiat hana göt nyan. Tabiat hana göt. Oi, tabiat hana göt nyan. Punggong hana paih lé. Lam meuseujid hai taduek, kan hana paih lé punggong. Ha, ya, jadi malam nyoe sigohlom tuan pidato panjang lebar. Ya, penghormatan lôn tuan takzim yang pertama sekali kepada Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim, dan Abu Imum Syik yang selalu geuarahkan geutanyoe untuk mengenal dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Juga yang lôn tuan muliakan, itu Bapak Kapolsek ataupun yang mewakili, Bapak Danramil ataupun yang mewakili, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Abu Ibu Mukim, dan juga BKM, Badan Kemakmuran Masjid, dan juga kepada gurée ulôn tuan dan rekan ulôn tuan nyang keu lheueh geuba kata-kata sambutan meunurot Teungku Samhudi. Kamoe perkenalan di Madinah dan di Mekah Al-Mukarramah, bak watée kamoe jak, yaitu umrah bersama Abu Tu padub-padub thon nyang ka u likot. Beliaulah nyang selalu geubimbéng kamoe geuba keu teumpat-teumpat nyang patôt geuba kamoe. Jadi, tiga teuk saleuem takzim ikraman ulôn tuan kepada seluruh panitia, muslimin muslimat nyang ka berhadir pada malam nyang berbahagia nyoe. Sigohlom lôn tuan dakwah panjang lebar, tameulakée doa bak Allah. Dakwah lôn tuan malam nyoe dan dakwah nyang tanyoe peuduek malam nyoe beuneubri beurkah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena kiban makna barakah, ileumé demi ileumé nyang tanyoe rumpok bak dakwah malam nyoe, nyan ileumé nyan jidorong geutanyoe untuk selalu berbuat dan beramal, ilmu barakah. Karena na saboh teuk ileumé, ileumé hana beureukat, teupeu-teupeu han tatem amalkan, bahkan talanggar agama, norma agama nyang ka lheueh geutanyoe teupeu. Teupeu-teupeu peubuet han tatem, nyan ilmu hana barakah. Tameulakée doa bak Allah, malam nyoe beuneubri lé Allah Taala ilmu, ilmu nyang lôn tuan bri, walau seukeudar keumampuan lôn tuan laéh that, keukurangan that di bidang ilmu, lôn kon ureuëng malém. Cuma jeuet lôn peugah haba sagai bacut. Ngon gét beureukat doa gurée lôn tuan, Abu Tu di Blang Bladeh. Alhamdulillah, uroe nyoe deungon beureukat doa geutanyoe babandum, beliau ka brat neubri keuseuhatan lé Allah. Mungkin teuk sang tanggai-tanggai 8 nyoe ka neuwoe keunoe. Jinoe mantong di Malaysia dalam keuadaan beureubat. Insya Allah deungon doa-doa geutanyoe babandum di sinoe, beliau ka neubri keuseuhatan. Kiranya beliau di akhé-akhé udeb deuh juga bisa berkiprah lom di teungoh-teungoh geutanyoe masyarakat umat Islam nyang khususnya di Aceh, umumnya di nanggroe NKRI nyoe. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak, ayah nyang ulôn tuan muliakan. Peue na geupeugah judul? Kon bék hék geupeugah judul, hana tapeugah keu judul. Na, peue teuma judul? Lôn jingeuet judul lé biu. Merajut ukhuwah meraih berkah. Cukup gét judul. Meurok hi bak judul sang, brat paki gampông. Meurok hi judul. Ha? Meurok hi judul. Pak Keuchik pih ka lheueh geupeugah bunoe, walaupun hana geupeugah langsung, lôn ureuëng simak haba. Brat keu keunan that. Man malam nyoe ngon dakwah nyoe beuakur keumbali, ukhuwah geutanyoe keumbali. Ngon dakwah malam nyoe nyang ka jareueng tapeukrab lom. Ka. Jadi, malam nyoe merupakan malam tanyoe peugah peringatan memperingati tahun baru Islam, Muharram 1440 Hijriah, nyang ka lheueh likot 1443 Hijriah. Tanyoe tacok makna hijrah di sinoe secara makna umum. Sejarah Rasulullah neuhijrah dari Mekah u Madinah. Meunyoe tanyoe ka lheueh jak u Mekah, ka lheueh jak u Madinah, teungku meutuah, tanyoe peubuet umrah ataupun haji. Oh, watée tangieng peurjalanan dari Mekah u Madinah, teungku meutuah, teuklik teuh teuingat peujuangan Rasulullah dalam teumpat nyang cukup jiôh dari Mekah u Madinah. Alheuh nyan meunyoe uroe nyoe ka na moto teungku, uroe jih hana. Alheuh nyan payah meusom-meusom Rasulullah dalam rangka mengembankan tugas yang dibebankan oleh Allah untuk mensyiarkan agama Allah keu nanggroe Madinah. Lé geutanyoe uroe nyoe tieb-tieb thon tapeugét, yaitu peringatan Muharram hijrah. Mari tanyoe berhijrah. Yang pertama, hijrah al-i'tiqadiyah. Yang kedua, hijrah amaliyah. Yang ketiga, hijrah akhlakiyah. Nyoe, mari geutanyoe berhijrah. I geutanyoe selaku umat Islam taakui ataupun han, nyang uroe nyoe neupeulahé lé Allah lam rahim-rahim mak teuh ureuëng mukmin, sampai uroe nyoe tanyoe dalam Islam dan beriman kepada Allah, syukur kepada Allah, alhamdulillah, ateueh Allah neupiléh geutanyoe rôh lam Islam. Ceulaka bagi mereka-mereka nyang geupiléh lé Allah rôh lahé bak rahim-rahim ureuëng kafé, uroe nyoe mantong ureuëng nyan lam kafé. Syukur alhamdulillah. Meunyoe meunan lé geutanyoe uroe nyoe, beutathée droe nyang ka taanut Islam, jituntut lé Islam dua peukara keupada geutanyoe. Hana leubeh deungoe. Islam jituntut tanyoe peunganut dua peukara. Kiban jikheun lé Islam, "Hai peunganut lôn, lôn tuntut akan engkau dua peukara. Yang pertama zahir, yang kedua batin." Putra zahir, sembahyang, puasa, zakeuet, haji dan sebagainya. Nyang geupeunan deungon amalan. Nyang keudua, keuyakinan tanyoe dalam até geutanyoe. Apakah teuntang zat Allah, sifat Allah, azab kubur, nikmat kubur, syurga neraka, teuntang nyang gaib, itu merupakan, yaitu i'tikadan geupeunan, i'tikad geupeunan. Jadi dua, sebagaimana badan geutanyoe, jasmani dan rohani, na tuboh gasa, na tuboh halôh. Meunyoe meunan lé tuboh gasa perlu kepada makanan dan minuman. Contoh, pakaian tapakèk bèk teulheueh, deuk tapajoh bu, grah tajieb ié, sakét jak peuubat. Meunan kheueh juga rohani geutanyoe perlu kepada makanan dan minuman. Bukan, mak ayah nyang lôn muliakan, kembali tanyoe kepada dasar pembicaraan geutanyoe bunoe. Nyang bahwa tanyoe hijrah. Jadi dua boh tuntutan Islam kepada geutanyoe. Yang pertama, zahir dan batin. Karena tuboh geutanyoe juga dua, tuboh gasa, tuboh halôh. Meunyoe sakét tuboh gasa, jak meuubat bak dokto spesialis. Meunyoe sakét ginjal, paru, gula, jantung, jak rumoh sakét. Mak-mak lé dokto, mak-mak, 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 tanyong sakét, nah, tuléh resep, ka kau peuriksa sireutoh. Ubat 700. Man ubat jasmani. Teuma jak peuubat rohani teuh lagèe malam nyoe. Jak beuet, ikot majlis taklim, jak deungoe dakwah. Nyoe dakwah merupakan jak peuubat rohani. Peunyakét rohani. Teukeudi tanyoe na peunyakét rohani, peunyakét jiwa. Bodoh teuntang ilmu agama, iri dengki, takjub, ria, takabur. Nyan miliaran jeuet neumé péng, u Singapura jeuet na meuubat hana ubat. Pat siubat? Empat bak beuet, bak majlis taklim, bak dayah dan bak balai-balai pengajian. Kadang-kadang geutanyoe geupeubangai lé Allah. Silahé-lahé jih bangai ureueng. Untuk peuubat jasmani, meureutoh juta tabah péng keudéh Singapura, Malaysia tajak. Untuk peuubat rohani, hana meuhai pangkai. Jak beuet paléng-paléng taboh lam tok, lam pura, lam tong, lam pura nyan. Lam pruet teuh darah jelek, 5000 paléng raya taboh. 10 sidroe-droe, meuhan 2000 pangkai. Nyan untuk peuubat nyoe, nyoe dokto bacut imat. Mak-mak, mak-mak kadang-kadang ubat-ubat kadang-kadang dia salah meujok. Dia salah meujok, dia kena ubat tu kantor lain. Kena buet biasa kan? Ha. Di Teungku, di Abu, geujak beuet, meuphon-phon geujak beuet. Ka, meutrông-trong si abéh, abéh beuet. Até geuwoe, até geubri ubat rohani keupada geutanyoe, wai bèe di dekat. Mui bèe, wai bèe, mui bèe, wai bèe. Tapi dumnan pangkai hana payah lé, han tatem sijak, nyan ban bangai ureueng. Nyan ban bangai ureueng, padahai bèk ôk sagai, hana tamé péng pih jeuet cit, geubi cit ubat nyan, ubat rohani. Oleh karena demikian, bak malam nyoe mak tuan berbahagia, kembali tanyoe kepada pembicaraan bunoe. Dua boh tuntutan ayah, bak ayah dan mak kepada aneuk dan peurumoh. Lé kamoe, ya, buka aci, panitia, panitia, panitia. Aci panitia, ha, neuduek 5 minét jak lôn peugah masalah nyan beu, nyan neuba, oh. Ha, tabah hadis kriek saboh. Ha. Buka mi. Ha. Ingat that lôn dalam kitab Sirus Salikin, na saboh hadis. Innal jannata natakallamat qalat ana haramun ala kulli bakhilin wa mura'in wa namamin wa hasidin. Syeuruga jimarit, peue jikheun lé syeuruga? Hareuem tamong lam syeuruga ureueng kriet. Nyang keujeuet, geutanyoe watèe geubri kaya lé Allah Taala dua kaya. Na kaya, kaya nyan nyang peumeutuah saboh keubahgiaan, ngon geubri kaya nyan tanyoe dermawan, ngon geubri kaya nyan tanyoe tatem meuseudeukah hareuta takeubah keudroe untuk akhirat. Na saboh teuk, lheueh geubri hareuta lé Allah geupeuduek sifeuet kriet. Meunyoe roh geutanyoe ureueng kaya, lheueh geubri kaya lé Allah, geupeuduek sifeuet kriet, nyan ureueng kaya ceulaka. Ureueng ceulaka nyoe ka na meutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun ala ghaniyil bakhil." Hareuem tamong syeuruga ureueng kaya kriet. Walau keudeh teunaga droeneuh, walau reuôh droeneuh, mita raseuki keu droeneuh, kaya, lheueh geubri kaya geupeuduek sifeuet kriet, nyan asoe nuraka. Ha, beumuphom. Beumuphom Aci Ngieng keudeh hai, Aci Ngieng até jih sigoe mi. Aci Ngieng mandum keudeh putra deuh. Hai. Aci Ngieng keunan watèe sigoe. Ha, putra deuh. Blah wie, neuseuôt dikira peue deuh. Meuseujid putra lom, eh? Kayèe, mata neumeu'èk. Nyan até tangi lagèe nyan rupa nyan meupuléh. Tiket syeuruga nyang pat teuma hana deuh mata neumeu'èk, até ka teutôp. Nyan tiket syeuruga nyan. Tiket syeuruga nyan. Karena pakon? Lôn peugah sigoe teuntang nyan ilèe, Bu. Lheueh nibak aju panitia, Bu, peugah, Bu. Lé Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, neubi lhèe boh mau'izah naseuhat keupada geutanyoe, cukup lagak naseuhat nyan. Nyoe malam nyoe lôn ulang lôn naseuhat Yahya bin Mu'adz Razi, ya Ar-Razi. Tameulakèe doa bak Allah, ya Rabbi, ya Maulana, neubri keupada ureueng-ureueng kaya nyang ka neupeukaya lé Droe, ya Allah. Neubri, ya Allah, keupada ureueng-ureueng nyang ka le hareuta, nyang neubri hareuta lé Droe, ya Allah, sigohlom gobnyan geuwoe bak Droe, ya Allah. Neubri keu ureueng nyan, ya Allah, geuteubuka pintoe até, beudeuh bahwa hareuta nyan akan tanyoe tinggalkan. Hareuta lhèe boh lôn bagi. Nyang peurtama tapajoh habéh, jikeu kunéng likot teubiet. Nyang keudua, hareuta takeubah, icok lé waréh. Nyang keulhèe, hareuta nyan saboh nyang tameuseudeukah. Nyang keu nyan hareuta milék geutanyoe, nyang peungon geutanyoe lam kubu, nyang peungon geutanyoe lam padang mahsyar, dan sampoe meuniti di atas titi siratal mustaqim. Kiban neupeugah lé Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, "Tuba liman kana, liman kana." Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu. Beruntunglah orang-orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkannya. Kiban muphom, beruntunglah orang-orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia jikeubah geutanyoe. Soe teuma ureueng nyan? Ureueng nyang ka geubri hareuta lé Allah, sigohlom meuninggai mak meutuwah, geutasarufkan hareuta bak jalan Allah. Geucok hareuta geubantu meuseujid, nyan tameng geujok, teungku meutuwah, simen geujok, nyan pat jatah lôn duek, hai pat panitia, lôn cok teungoh teuloe bak Allah. Nyan hai mak meutuwah, tajok seudeukah hareuta geutanyoe keu meuseujid, keu aneuk yatim, keu fakir miskin, keu dayah-dayah, nyan meurupakan ureueng nyang keubah donya sigohlom donya jikeubah geutanyoe. Apabila inna lillah, beuna le ureueng kaya uroe nyoe tinggai, di bak lôn ban-ban nyoe hana tem na ureueng meuninggai. Di Bireuen, di keudè Bireuen karab 30 boh keudè geumat. Bèk ilèe tapeubloe miliaran saboh keudè, sewa 50 juta, na 40 juta sithon. Saboh, tapi bak watèe meuninggai geuh, sapeue hana geuwasiet. Aneuk geuh bèk la'an teungku meutuwah meuseudeukah saboh keudè, meudeh keu duek rapat, hai, geutanyoe 20 boh leubeh keudè, beunong miliaran, mak geuh mantong teungku meutuwah. Leubeh 6 miliar geuteurimong. Di hana meusiduek. Kiban iduek. Nyoe taduek tapeubloe keudè-keudè nyoe saboh tajok seudeukah keu meuseujid keu nyoe, nyak na manfaat keu ayah nyang keubah. Hana barang teungku. Hana barang teungku. Hana aneuk nyang rela hareuta ka geukeubah lé ureueng chik nyang seudeukah keu ureueng chik ka meuninggai. Hana. Ilôn meunyoe na teungku meutuwah, lôn neuk sujud di hadapan jih nyan. Lôn neuk com teuôt jih. Hana. Hana. Lôn ulang, hana. Maka jih bèk kri peue uroe nyoe. Kaya-kaya peutimang-peutimang, ngon seuhat-seuhat, sakét jantong meutai, bom maté, sapeue dan teumirasa lam uruek. Preh azab Allah. Maka jih, geutanyoe teungoh neubri keuseumpatan. Beumalèe na teuneuk meuseujid, neukon kayèe. Rumoh bubé raya sidroe tapeugöt. Ya butu pun neukheun sigoe bak lôn watèe peugöt meuseujid Jomblang deh. Watèe beutak batu peurtama butu. Di kamoe dana peugöt meuseujid, ateueh sampoe lé meuseujid daerah 12 miliar. Peugah lôn batu, 12 miliar tu. Tanyong padub biaya Faisal 12. Ikhem tu, padub boh gampông. Peue tu. Teuseunyum, pun neukheun dikrek. Insya Allah lé, pakon rumoh saboh sidroe teububur raya lé. Meuseujid saboh ramé-ramé tahan lé. Ho taneuk mé muka di hadapan Allah. Ho taneuk mé muka di hadapan Rasulullah nyang teupeugah cinta Nabi, cinta Allah. Trok bak uroe nyoe. Kri, ladôm kri teungku meutuwah cit. Na kri lhèe macam. Ladôm kri that. Phôn kri, nyang kri that. Nyang keulhèe kri that-that. Dua geuh pertama. Kri, keudroe geupajoh keu gob han geubi, nyang kri. Ka maté han geubi keu gob. Nyang keudua, nyang keudua, ha. Kriet that. Keudroe geuh pajoh keu gob han geubi. Nyang keu lhèe, kriet that. Nyan gob keu gob gobnyan nyang beungèh. Contoh, lôn meuseudeukah keu Abu Munsi. Dikheun, "Hah? Peue ka jaweueb, hah? Lôn seudeukah keu Abu Munsi." Hana moho ka meuseudeukah jai-jai that. Péng gob keu gob gobnyan nyang beungèh. Nyan payah takheun, kriet that. Nyan bèk neupiké hana lam kawan, na nyoe. Gob meuseudeukah le-le, jih han tamong. Hai pakon teuma le-le that ka meuseudeukah hai kah? Bah meuseudeukah lé gob duduk. Gob keu gob tanyoe nyang beungèh. Nyan bèk neupiké hana. Ilôn meunyoe hana kutem meutumpah. Na ureueng kawan nyoe. Kutunyok jih. Bèk trok meunan, bèk kriet. Iji bicara tanyoe tameulakèe doa bak Allah. Ya Rabbi, neubri lôn beuna harta, ya Allah. Meunyoe harta nyan göt keu lôn, ya Allah. Meunyoe ngon lôn na harta nyan lôn dermawan. Lôn tem sumbangkan harta bak jalan agama Droeneuh, ya Allah. Lôn tem bantu masjid, fakir miskin, aneuk yatim. Bahkan lôn deungon kaya nyan maken toe ngon Droeneuh, ya Allah. Neubri harta nyan keu lôn, ya Allah. Hawa that lôn ngon harta nyan beumeutamah toe ngon Droeneuh, ya Allah. Sikira jih harta nyan hana göt keu lôn, ya Allah, ngon kaya nyan lôn kriet, ya Allah, teumpat agama Droeneuh hana lôn peurumun, ya Allah, fakir miskin lôn abaikan, ya Allah, bèk neubri saré harta keu lôn, ya Allah, taék lôn treun nuraka Droeneuh, ya Allah. Beutôi keunan meudoa. Bèk lakèe boleh, rezeki, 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 rezeki. Kita kaya. Nyan bèk neupiké that na, that kaya-kaya di ureueng, meunan gohlom na bak buku panitia nyan. Apa-apa maté. Keumah. Bukan, ha, jak ba panitia. Ha, jak ba yo, tak usah kriet-kriet. Nyan dikira droe nyan, ha. Ladôm na kira droe panitia, hana payah boh, mana jih. Boh, boh. Geuluek. Nyan geuluek watèe geuluek 10 ribèe bèk geuboh. Geuluek limong. Meunyoe hana limong, 2 ribèe. Sabab seudeukah hana tari. 2 ribèe, siribèe, 2 ribèe, siribèe seudeukah. Lalu keujadian limong. Ideh bak ulôn tuan na keujadian na wahai saboh. Ya, bèk kri-kri. Nyang ku. Ha, kadang-kadang na nyang dakwah ideh bak ulôn tuan mi keujadian. Malam nyoe geujak bak dakwah, até ngieng lé ureueng ngon meutuah geuduek-duek keunoe dakwah. Ikeue lôn geuduek. Singoh beungoh ka ipeugah pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka geuwoe bak Allah pulang meupuléh. Ikeue lé ureueng, "Ha, bukon geudeungoe dakwah, bukon geudeungoe dakwah." Geupike nyan lé deungoe dakwah hana maté. Tapi nyang meunan, teupeu watèe maka jih na keuseumpatan meuseudeukah ju. Meunyoe keujadian mi na saboh watèe, geu sidroe. Geu, kamoe geujak meudoa lé ureueng inong janda ka maté lakoe, phon lakoe. Sikilometer kamoe jak dari dayah. Ka, trok keudeh, upah angén hana. Hana geupeuduek hana jeuet dilakèe tanyoe. Malam nyoe hana lakèe lé, lé listrik hana, tika seu meululông. Ka. Jadi meudoa geukheun lé teungku, lé umi, lé ureueng inong nyan. Teungku, teungku meudoa beutôi bacut. Hajat lôn tuan. Sijeuem teungku meudoa ngon aneuk miet, teubiet oh lalan mata aneuk miet. Oh watèe ka lheueh meudoa ka geuklik. Teungku, hai kamoe balah, Allah nyang balah. Sijeuem tameudoa, ié oh lalan mata, Allah balah. Geujok di amplop. Teuma tanyoe amplop teuh geujok trok keudeh u dayah ka tabuka amplop. Sijeuem hai teungku meudoa, ban tabuka amplop, wai bèe seudeukah. Wai bèe. Nyang keujeuet lôn amanah bak droeneuh. Nyang nyoe sang likot nyoe gohlom muba sang likot. Oh, meu-eu ju péng 2000 kira-kira teutrok panitia payah mita lakbat nyan neuboh keu seudeukah. Minyak mangan cok-cok lapu tu geude. Tanya si meunan ku puli, puli, puli. Pakon hana meuteucok 50, ya Allah, nyoe memang seudeukah lôn nyang tuléh lé melon malam nyoe. Kadang-kadang singoh ka meuninggai. Cok nyoe. Nyan geubri beureukat lé Allah, nyata teuh. Nyang tameuseudeukah nyan keuh nyan nyang ka milék geutanyoe deungoe. Nyang tinggai nyan gohlom teuntèe atra geutanyoe. Malam nyoe meuninggai, malam nyoe atra gob. Maka jih bèk kriet-kriet. Bèk kriet-kriet. Pulang geutanyoe beungoh-beungoh tajak nyan. Beungoh tajak, juga seumayang. Ha, beuna nyang bacut, buka. Ha, ka tawoe keunan lé, keumbali lom keupada dasar bunoe. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Oleh karena demikian, geutanyoe uroe nyoe mari berhijrah daripada keburukan kepada kebajikan. Nyang phôn that nyang peureulèe tahijrah lé meutuah, malam nyoe nyang peureulèe lôn tuan peugah. Sifeuet nyang paleng keuji nyang tamiliki lé geutanyoe uroe nyoe, thon demi thon, thon demi thon, thon demi thon. Walau kadang-kadang sifeuet keuji nyan taanggap lé geutanyoe nyan kon sifeuet keuji, sifeuet ceula nyan taanggap lé geutanyoe kon sifeuet ceula. Nyang bahwa lé geutanyoe nyang phon that beutahijrah droe uroe nyoe daripada keujahilan keupada ilmu peungeutahuan, keupada kealiman. Pakon lôn tuan peugah meunan, mak ayah berbahagia? Saboh dosa nyang paleng rayeuk dalam syariat Islam, nyang dosa nyan meulebihi dosa daripada keubah seumayang, meulebihi dosa daripada hana bôh jakeuet, meulebihi daripada dosa hana jak u haji, meulebihi daripada dosa hana puasa. Peue dosa nyang paleng rayeuk di ateueh dosa meninggalkan kewajiban adalah tarkut ta'allum kabirah. Meninggalkan menuntut ilmu itu dosa yang sangat besar. Coba tanyoe jinoe rata-rata tadi peunoh peugah bak ureueng. Ulôn hana galak meusagai, ka tuha Jumat hai ijak. Memang beutôi dosa hana tajak Jumat dosa rayeuk. Lôn hana galak meusagai, ka tuha seumayang hana lom lé. Lôn hana galak meusagai lôn kalon nyan. Ka tuha ka umu 60 leubeh geupuasa hantom. Memang iya dosa rayeuk nyan. Tapi na ureueng kheun. Padub droe na ureueng kheun. Ulôn hana galak meusagai lôn kalon gobnyan, ureueng-ureueng tuha gampông tanyoe. Pakon? Gobnyan tuha beuet hai tem jak. Padub droe na ureueng kheun. Kon hana, padub droe na ureueng kheun. Tapi karab hana geuanggap lé manusia uroe nyoe, lé tanyoe hamba Allah, bodoh itu bukan suatu sifat yang paling keji. Ali karamallahu wajhah pun neupeugah, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat cela, sifatin mazmumah pada diri manusia itu, sungguh manusia itu menjadi orang-orang yang soleh. Maknanya, apabila limong boh sifat cela hana jiduek bak geutanyoe, maka tanyoe geukheun ureueng soleh, terpelihara daripada dosa. Tapi, apabila salah saboh daripada limong boh sifeuet nyan na jiduek mantong bak geutanyoe, adak taseumayang meuribèe rakaat jeuet, adak tajak u haji meuploh derajat jeuet, adak tapeulaku-peulaku ibadah jeuet, tapi hana geukheun tanyoe lom ureueng saleh. Apa sifat keji tersebut? Al-qana'atu bil jahli. Yang pertama, senang dengan kebodohan. Ayah bangai hana muphom ileumèe agama, biasa-biasa mantong. Lheueh nyan meukawen meutamah peurumoh bangai ileumèe agama, biasa-biasa mantong. Lheueh nyan geubri aneuk lé Allah lhèe, na nyang peuet, na nyang limong, meusidroe hana lam didikan agama, hana meurasa ayah bersalah. Padub droe na ureueng tuha uroe nyoe, nyang droe geuh bangai, peurumoh bangai, aneuk bangai, geuduek teungoh malam, geuklik di hadapan Allah. Ya Rabbi, seukira jih malam nyoe, ya Allah, lôn neucok pulang, ya Allah. Dalam ileumèe droeneuh malam nyoe lôn meuninggai, ya Allah. Bèk ilèe neutanyong peurumoh lôn, ya Allah, teuntang ileumèe agama, seudangkan peurumoh nyan adalah amanah neutitipkan bak lôn, ya Allah. Bèk ilèe neutanyong aneuk lôn nyang lhèe peuet, ya Allah. Lôn mantong pribadi neutanyong han sanggob lôn jaweueb, ya Allah. Padub droe na ureueng tuha deungon nyang geuduek teungoh malam geuklik penyesalan dosa yang paling besar yang dia lakukan hari ini, membiarkan diri bodoh, membiarkan istri bodoh, membiarkan anak-anaknya bodoh. Padub droe na ureueng klik deungon? Hana deungon. Karena geuanggap bodoh itu tidak apa-apa, kon sifeuet keji deungon. Nyang paleng keji deungon meutuwah, nyang paleng hina, bodoh tentang ilmu agama, bukan bodoh tentang ilmu dunia. Nyoe peunteng deungon. Peunteng deungon. Karena han lheueh deungon Allah geutanyong deungon deungon. Ubena keuwajiban-keuwajiban nyang Allah beubankan uroe nyoe, nyang laén nafakah zahé tabi keu peurumoh, nafakah zahé tabi keu aneuk, tapeugöt rumoh, tabloe honda dan tapeusikula di. Lheueh nyan peurumoh tapakèk AC lom, tabloe moto lom keu peurumoh. Lheueh nyan fasilitas kesehatan, tapi kosong daripada ilmu agama. Nyan lakoe bèk jak lumpoe teungku meutuah tamong syeuruga. Lakoe zalim. Membiarkan istri dan anak bodoh tentang ilmu agama adalah melakukan suatu dosa yang paling besar. Maka jeuet malam nyoe introspeksi diri. Hijrahlah geutanyoe pertama, hijrah daripada kebodohan kepada ilmu pengetahuan. Nyang hantom jak beuet barokon, beudôh jak meununtut ilmu. Nyoe teungku meutuah. Leubeh-leubeh ilmu menyangkut dengan ilmu ketuhanan, ilmu tauhid, mengenal akan Allah. Itu penting ni. Bèk neuanggap remeh, ya. Karena teuingat lôn saboh hadis. Rasulullah menyatakan dalam kitab Nasaihul Ibad, dia peugah. Hadis riwayat Hakim. Peue neupeugah lé Rasulullah? "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Donya carông that jih. Ayah kaya le péng, mak kaya le péng, aneuk carông jak jok sikula. Mulai PAUD, TK, SD, SMP, SMA, kuliah, S1 di Aceh, di Lhokseumawe, S2 u Medan, S3 u Australia, u Amerika, dan kala keudeh u luwa nanggroe. Hingga anak tersebut, aneuk tanyoe nyan, carông profesor doktor. Dia kuasai ilmu pertanian, dia kuasai ilmu perikanan, dia kuasai ilmu peternakan, dia kuasai ilmu politik, dia kuasai ilmu ekonomi, dia kuasai ilmu kedokteran. Ubena ilmu donya, ulèe carông péng yah hina, carông geupeu ileumèe jeuet. Meujuta manusia kagum tentang kehebatan ilmu dunianya, tapi bodoh ilmu agama. Allah hana ituri, itikeuet 50 hana jeuet di, keu Allah hana yoi, keu Allah hana malèe. Maka aneuk nyan, nyan merupakan aneuk sampai maté dibenci oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Nyoe cit introspeksi diri. Bèk sampai tanyoe tamita gah nan hayeue bak manusia, bak Allah meulimong tanyoe. Kenapa? Bodoh tentang ilmu agama. Leubeh-leubeh tentang ilmu tauhid. Beutaturi Allah. Allah zat yang mutlak. Terlepas daripada empat kait, Allah tidak berjisim, Allah tidak berzaman, Allah tidak berjihat, Allah tidak bertempat. Kemudian tahap kedua, turi Allah, sifeut 20. Nyang 20 boh sifeut nyan nyang na dalil dalam Al-Quran, hadis dan ijma ulama. Pakon 20 boh? Karena 20 boh nyan, insya Allah, meunyoe akai sehat, 20 boh nyan tateupeue tatu'oh, han lé tapeutasybih Allah ngon makhluk. Meunyoe kureueng bak 20, han sempurna lom keunan. Teuma meunyoe leubeh, nyan huköm dua, han sanggob kadang-kadang lé geutanyoe. Jadi oleh karena demikian, nyan 20 boh beujeuet teuh. Teuma uroe nyoe tajak beuh hana kiban tanyoe. Lagèe wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Kiban tanyoe makna Quran tanyoe meunyoe ileumèe agama hana. Allah nyang peujeuet geutanyoe. Allah nyang peujeuet buet bak geutanyoe banmandum. Nyan salah-salah tamuphom huköm dua abéh teuh, lagèe ureueng lewat nyoe. Hana lé meusyariat, tameuhakikat, ka lheueh pandai pungo tu. Nyoe teukeudi hana keutuju, hana masalah, neupreh hana lewat tu. Neusimak haba lôn meunyoe. Karena nyoe ka hana lé meusyariat, ka meuhakikat. Tidak bisa dipisahkan syariat dengan hakikat. Min haitsu i'tibari, ya. Syariat, tarekat, hakikat. Bak seumayang na syariat, na tarekat, na hakikat. Bak puasa na syariat, na tarekat, na hakikat. Bak haji na syariat, na tarekat. Menyatu. Dia terpisahkan, ya. Min haitsu rukun 15, rukun 13. Mulai niat takbiratul ihram sampai keudeh nyang 13 boh rukun. Nyan bahan dasar, itu syariat. Nyang keudua, cara peubuet. Cara peubuet nyang rukun 13 nyan, mulai ngon niet tasudahi deungon salam. Cara peubuet itu tarekat. Abéh meusapat syariat ngon tarekat, itulah hakikat. Trok bak tujuan, nyan keuh nyan seumayang, hakikat seumayang. Bèk tapungo-pungo, bak pungo-pungo droe dum. Ka hana lé meusyariat, Nabi po syariat. Di kamoe hana lé seumayang meusyariat, nyang seumayang 13 boh rukun seumayang jameun. Di kamoe jinoe hana lé seumayang nyan. Jeuet tajaweueb bak ureueng nyan, hana lé ureueng seumayang lagèe jameun, hana lé meunabi Nabi Muhammad, sabit deungon jén dong. Muphom, muphom nyang kana lagèe nyoe, Teungku. Hana lé syariat, ka hakikat. Ayah hana neumita rezeki, ai pun neumita rezeki, ka geuatô lé Allah. Meunyoe atra na, na cit, hana, hana cit pun tajak. Duek di rumoh, lakoe doa. Jak nyang mita, dia meureumpok, meureumpok, ya, jak, hana mita. Aneuk sakét rumoh nyang peuubah, bèk takheun, "Hana na yah, na peuubah si nyak, sakét si abang." Hai mak, Allah bi peunyakét, Allah peupuléh, maté di rumoh. Tanyoe nyang mita ubah. Nyoe trok meunan model lakoe ka meuhakikat dalam syariat, hana. Neucok beulungku beutimang bak talak ai depoh. Bukan tapoh lôn, kamoe tuléh bak hakikat di poh droe lé Allah Taala. Hana Puléh-puléh bangai ureuëng nyoe. Nyan tanyoe peumuphom nyan. Allah nyang peujeuet geutanyoe. Allah nyang peujeuet buet bak geutanyoe. Ubena buet. Dan itanyong lom, adakah tersentuh buet nyang neupeujeuet lé Allah bak hamba nyan ngon Allah? Jawaban, tidak tersentuh. Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet seumayang bak geutanyoe? Allah. Soe seumayang? Geutanyoe. Bèk takheun, soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet seumayang bak geutanyoe? Allah. Soe seumayang? Allah. Nyan nyang pat pageue payah jak. Kana lé nyoe teungku, ilôn keu lôn teumé lôn jak. Dari nyoe lôn jak u Beutôi lôn lewat keudeh. Lôn keuliléng Aceh keudeh barat, barat selatan. Na nyang ka peugah uroe nyoe, tanyong lé murit, nyan teupeue jaroe, atra Allah, Allah bri, teupeue nyawöng, atra Allah, Allah bri, teupeue tuboh, atra Allah, teupeue atra Allah. Teuma idon, nyang keu nyan lôn, lôn Allah. Na pungo, Bu? Payah ka tamah, pungo, bui, payah tamah. Nyoe meunyoe na lam kawan, na masalah jih tameurumpok, na siat, nyang ka jijeuet keu Tuhan. Macam pungo dulu. Maka jih peureulèe ileumèe deungoe, peureulèe ilmu tauhid. Meunyoe taturi Allah, ban ka taturi Allah timoh yö keu Allah, ban ka taturi Allah timoh malèe keu Allah. Boh ka, jinoe na péng 5 miliar. Meunyoe keu ureuëng tajeuet cok malèe tinggi lé gob. Boh ka, meunyoe tanyoe yö teuka Allah, meurasa malu deungon Allah, bahwa Allah geukeumalon ngon sifeuet basar, hana padub bak Allah. Iyup bumoe keutujoh, sidom itam, iyup kaca itam, nyata bak Allah. Sifat inkisyaf. Kemudian, tapeugah haba barangkaban jeuet geudeungoe lé Allah. Meunyoe meunan, adak lam kamba deungon meutuwah, adak lam kantô. Meunyoe tanyoe ka taturi Allah, meurasa Allah geupantau tanyoe, meurasa Allah hadir, maka tanyoe hana peubuet buet salah. Nyoe cukup peunteng deungoe, cukup peunteng. Maka jih, jak jok aneuk bak didikan agama. Nyan tugaih geutanyoe deungoe. Bèk meurasa bangga aneuk neuh. Bèk meurasa bangga aneuk berhasil, kareuna ureuëng teugeukheun duek. Geuduek-geuduek peugah mandum, peugah-peugah. Até khauri biasa duek-duek. Kiban, pane na deungon ulôn ka tuha ka 70. Sinyak mandum ka berhasil. Mandum ka berhasil lôn neuk. Saboh keupala dinas, saboh keupala SMA, saboh keupala nyoe, saboh keupala jih. Nyang terakhir teungoh iqraah inoe rumoh sakét Banda Aceh, lé putai iqraah, pokok jih iqraah tu. Nyang tulot. Katanyong sikrek bak ayah, "Ayah, nyang neupeugah aneuk ka berhasil tujoh boh jih keupala nyoe keupala jih, aneuk droe nyang ka berhasil nyan mantong pajoh hareuem, Ayah? Mantong suap menyuap, Ayah? Meunyoe nyan hai ayah aneuk neuh, gagal, gagal, gagal didik aneuk. Oh watèe tadidik aneuk, habéh sapeue habéh péng, kon jeuet keu ureuëng nyang takot keupada Allah, kon ureuëng patuh keupada Allah, bahkan menjadi musuh-musuh Allah." Bèk neupiké berhasil ka bangga that, aneuk lôn ka pontok Pajero saboh-saboh ka jeuet keu keupala. Sikrek neutanyong mantong bak ureuëng chik nyan, "Mantong pajoh hareuem aneuk droeneuh, Ayah?" Meunyoe mantong pajoh hareuem gagal neudidik aneuk, hai ayah. Gagal, hai ayah. Gagal. Barô berhasil tadidik aneuk, peue jikheun iklik teungoh malam. Ya Rabbi, lôn meulakèe bak Droeneuh, ya Allah. Bèk roh 1000 rupiah lôn pajoh ata hareuem, ya Allah. Lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah, neupeulara lôn 1000 rupiah bèk lôn pajoh ata hareuem keu mak keu ayah lôn. Nyoe aneuk nyang berhasil, walau hana pangkat, walau hana harta, walau tidak punya jabatan, tapi dia mulia pada Allah. 1000 rupiah hana pajoh hareuem, ya Allah, nyoe aneuk. Nyoe ka meuri di tapeugah meunan that jai aneuk nyoe gagal didik aneuk. Ubé-ubé raya moto cukôp lagak-lagak, teupeuriksa ban keu ata aneuk yatim. Ban likot ata fakir miskin. Teumpat duek ata duafa, mandum mata gob. Bèk bangga aneuk. Ilôn nyang bangga lôn kalon ureuëng gampông. Watèe jak beuet geujak beuet, watèe seumayang geuseumayang. Gaji 100.000 keureuja bangunan. Geucok BBO geusimpan lé, geusimpan lé geucèlèng. Ka, singoh 10 cèlèng meurumpok péng 3 juta. Geujak bloe Honda Super John saboh. Ban keu ata droe geuh. Ban likot ata droe geuh. Droe-droe geuh ata droe geuh. Nyan nyang bangga teuh. Nyoe ata hareuem bangga. Kulét bui bak jeumoh. Pakon teungoh that jai lam kawan nyoe. Ilôn lôn peugah huköm keu masalah droe keunoe tobat hijrah nyoe teuma masa thon hijrah. Hijrah. Teuntang tuha deungon tuha meuteula hareuem. Bukan nyoe lôn contoh saboh. Bèk ngieng teusilop lôn, lôn woe phô barang. Sabab lôn lôn jak barangkaho ngieng lé gob. Banda Aceh lôn peugah haba Tanjong Seulamat di Darussalam. Trok haba bak lôn, bak keuluwarga lôn. Jak lom lôn, jak eu silop peusilop geusok teungku nyan. Lheueh nyan jeuem meunan pakèk peue hana. Trok keunan. Ha, HP peue HP. Trok bak HP teungku. Watèe lôn ngieng HP ngieng nyan HP barang lôn. Ha, angkeu nyoe mubalek sagai lagèe nyoe, laén hana. iPhone barang dum laén. Jadi kujeuet nyoe mantong daripada lalok hana pula lôn. Ka? Ha, jadi nyoe bèk ngieng keunoe. Ha, buka. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Nyang lôn tanyong bak droeneuh, tanyoe peue teuma nak peugah lé ka tuwoe lôn. Soe na teuingat sidroe tanyoe, peue teuma nak peugah talikot nyoe. Nyan keuh cuntoh peue keuneuk peugah. Alah, peue teuma lé ka tuwoe lôn. Peue teuma? Ha? Oh, Honda Super John. Kali nyan, nyang laén lom teuputeue. Bèk ka tuwoe lôn, peue teuma nak peugah. Alah, buka, oh, bak soe julong, ka tuwoe lôn tanyoe. Jadi, nyang keuneuk peugah meunoe, Mi. Itanyoe deumeurasa bahagia teuh. Oh watèe aneuk nyang geujok lé Allah Subhanahu wa Taala, taarahkan keupada jalan nyang neuyue lé Allah. Maka jih Abu Tu neukheun sikrek baroesa. Watèe kamoe jak u rumoh, meusapat siat mandum dewan guru nyang meurumpok meuntu pun neukheun. Geuyue kheun bak geutanyoe aneuk. Geuyue kheun bak geutanyoe aneuk keu ayah. Nyang mana bak ayah nyan teugoréh lam até aneuk. Neujak cok aneuk, neujak peuduek u dayah. Neujak cok aneuk, neujak intat u dayah. Peue geuyue kheun lé Tu bak ayah, bak aneuk keupada ayah? Peurtama keupada Allah, alhamdulillah, syukur keupada Allah. Nyang keudua, teurimong geunaséh ayah. Nyang ka na peuduek kamoe bak teumpat turi Allah, nyang na peuduek kamoe bak teumpat untuk tu'oh ibadah keu Allah, hana neupeuduek kamoe bak teumpat turi donya hingga tuwoe keu Allah. Nyan geuucab teurimong geunaséh lé Tu keu ayah-ayah nyang ka geujak jok aneuk bak teumpat neubeuet. Pakon geujak peuduek aneuk bak teumpat turi Allah. Nyoe teungku meutuah. Dikala ureueng rata-rata uroe nyoe jak peuduek aneuk bak teumpat turi donya, sikula meululu, agama hana geupeureumeun, hingga aneuk punya pangkat jabatan, punya profesor, doktor. Ah watèe jeuet keu keupala woe keunoe gampông u Aceh, praktek heboh S1 seukut, S2 sawit, S3 sampuk, sawit, seukut, sampuk. Abéh yue dak sagoe. Nyan bèk beungèh droe-droe nyang reu'u, bèk lé neu'u nyan teuka. Bèk tiep teupeugah meunan, "Kapalo, ka bunoe kon dari phon kèe saja keunong." Ka salah hana. Sabab jih meunyoe tanyoe pat mantong tajak na peungajaran ureueng peuingat, alhamdulillah ya Allah na ureueng peuingat lôn malam nyoe. Tapi meunyoe sifeuet-sifeuet munafék, beungèh lé ureueng peuingat. Nyan cura teungku ya eu pulang péng kèe keunoe. Sabab na lôn tuju lôn dakwah teungku daerah di Kuta Blang. Keusi geuteupeue lôn dakwah, geulakèe pulang péng. 100 ribèe lé geujok péng dayah peuduek dakwah, dayah ya eu lôn, kok pidato, kupeusal pulang péng droe. Geulakèe pulang péng. Sabab pakon, teupeugah haba keunong gobnyan. Nyoe meunan cit, nyoe malam nyoe bèk rugoe peuduek dakwah. Itanyoe ulok-ulok lé peuduek dakwah. Nyoe panitia dakwah meunan cit, ho ka, aneuk-aneuk muda gampông. Seumangat-seumangat that luar biasa. Igob mi peuduek tan. Tapi lôn mohon bak gata-gata hai panitia hai, aneuk-aneuk muda hai. Sebagaimana seumangat tapeugah tabot phon Muharram hijrah, beutôi-beutôi beuhijrah. Nyoe panitia dakwah malam nyoe, keu lheueh dakwah malam nyoe, meusidroe bèk na lé meu'en judi chip. Meunyoe na panitia dakwah malam nyoe tukang meu'en judi chip, lheueh dakwah mantong meu'en judi, panitia kureueng aja. Nyang ka palolong kajak kheun keu panitia, peue dak eu, nyan na lam salam hai, ka peue enteuk bacut teudeukah. Adak hana neubi, hana peue, hana desya peue. Minyeuk moto peunoh leumbô. Bèk tanyoe bèk mita gah peuduek dakwah uroe nyoe. Peuduek dakwah beumeugah jak eu teungku beuhebat. Alèh nyan hebat, seumangat. Judi, buet ipeubuet lé jahiliyah, buet Duek dipeubuet lé ureuëng pajoh sie bui, mantong na, bék na lé. Nyan uroe nyoe. Kah, kembali tanyoe kepada dasar tanyoe nyang bahwa hijrah yang pertama, hijrah daripada kebodohan kepada ilmu pengetahuan. Uroe nyoe teungku meutuah, até tangieng perkembangan di dalam lapangan. Kok menyedihkan uroe nyoe. Meubeuo hana seimbang lé rata-rata masyarakat geutanyoe didikan agama ngon didikan sekolah, didikan pura donya. Hana seimbang meubeuo piléh. Adak meudeh, ileumé akhirat dilée mita watée tapakée. Pakon? Sabab mulai alam kubu meuribée thon taéh. Peureulée nyan amalan keu ileumé nyan. Alheuh nyan lam padang mahsyar jikôt treb, ateueh titi jikôt treb. Seubeuna jih, meunyoe ijak sikula aneuk miet 6 jeuem, beuna beuet meu 12 jeuem. Barô cocok, 60 thon taudeb, 6 jeuem tamita bahan, taudeb sabe-sabe singoh. Mulai alam barzakh sampai maté teuh 12 jeuem. Nyan barô cocok. Jinoe cingi taboh perbandingan beuh. Mak ayah nyoe lôn, nyoe lôn peugah nyoe perbandingan lôn peugah bak droeneuh. Bicara agama malam nyoe. Teuseurah droeneuh na seutuju hana. Bukah. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Kah. Jadi, aneuk miet jinoe tajak jok sikula. Beungoh tamong sikula jinoe 7.30 meunan salah. Woe sikula-sikula SMA atau STM ataupun nyan poh 2.30. Pakon woe 2.30? Beuna seumayang awaknyan di rumoh sikula. Bék tinggai seumayang luhu. Ka. Alheuh nyan bak SD, woe sikula aneuk miet 12.30. Alheuh nyan lé guru-guru bak sikula geujok PR keu aneuk miet. Nyang PR pih kon saboh deungoe. That jai-jai PR. Alah keupeue hana keupeue lôn. Ka, boh ka, aci neuseumiké that ngon ulée seuhat nyoe. Beungoh aneuk miet jak sikula, untuk mita keu donya 60 70 thon taudeb bék peungeuh lé gob. Alheuh nyan tatamah lam seupôt teungku meutuah, geujok PR di rumoh sikula, kai peugah PR. Tamah les lom. Ideh bak lôn that le aneuk miet uroe nyoe. Ikheun bak ayah hai, "Ayah, lôn han ék lôn jak beuet ayah, jai that PR. Lôn han ék lôn jak beuet ayah, lôn piôh beuet lôn siat, karena jai that tugas." Nyoe ban-ban uroe nyoe program-program sekolah. Bukan tidak boleh sekolah, bukan taboh perbandingan. Beungoh jak sikula, seupôt jak les, malam ipeugah PR. Dumnan ijak sikula, dumnan ikot les, dumnan ipeugah PR. Dumnan carông nyoe. Tabadel pih, buet, meusijeuem tan siuroe simalam. Kiban agama nyoe. Neuseumiké siat, ngon utak siat, hana si utak ka pungo. Nyoe taandalkan aneuk-aneuk singoh masa depan agama akan kuat. Na nunggu. Nyan jak sikula tok, meunyoe ileumé agama hana, rata-rata jeuet keu pancuri deungoe. Buka, aci ngieng siat jinoe, nyang tukang peuhabéh péng neugara, peue ureueng hana jak sikula, peue ureueng jak sikula. Aci jaweueb sabe jujur. Teuma meunyoe jak sikula manyang tukang peusengsara rakyat, keupeue tajak sikula baré? Meunyoe tujuan jak sikula untuk peungeuh rakyat, untuk ceumeucue, untuk peukaya droe, keupeue? 60 thon, 70 thon, maté keumas-keumas teuh. Nyoe tanyoe bicara. Bék seumiké lagée kafé seumiké tanyoe. Kiban kafé seumiké? Di donya ka seunang jih kabeh, akhirat hana lé jih. Meunan jikheun tanyoe kon, ad-dunya mazra'atul akhirah. Kon tujuan donya nyoe deungoe. Kon tujuan donya. Buka, soe lam kawan nyoe nyang hana reuncana maté, cit tanyoe jaroe sidroe mantong nyang hana reuncana maté. Untung maté teungku, 60 70 thon, sidroe teuka lam kubu deh, 1000 rupiah teucok péng gob, min aina, pat kacok ho kaba, pat kacok ho kaba, pat kacok ho kaba. Siribée, siribée geutanyoe, puluh miliaran teucok teugob. Beusoe boh 12, taboh beusoe 10. Beusoe boh 14, taboh beusoe lapan. Nyang peuet teuk bak soe talakée idi. Maté keumah teuh. Guru-guru sikula dan kontrak-kontraktor, kontrak-kontraktor. Bukan, nyang beutôi ka hana na. Bloe buku keupala tu. Yuem buku 500 ribée, adakala yuem buku 2 juta. Lheueh bloe yuem buku 2 juta, peugah bak bon peuet, 2 juta keu buku, 2 juta keu jih. Meunyoe model-model nyan keupeue jak jok sikula, habéh péng-péng jijeuet keu ureueng lawan Allah. Pakon kok bangai-bangai ureueng? Meudeh ureueng carông han geulawan Allah. Nyoe maken manyang sikula maken bang. Meuri seungab na lam kawan. Nyoe peunteng malam nyoe. Nyan jumlah seudeukah nyoe. Kôb jak. Lôn pidato sigoe di dayah Ulèe Titi, bak Abu Ulèe Titi. Abu Atailah. Meurumpok seudeukah bak peugöt dana musala jinoe, teumpat jinoe barô likot nyan, likot. Meurumpok seudeukah malam lôn dakwah di Ulèe Titi, 32.500.000 rupiah bak jamaah lagèe nyoe. 32.500.000 rupiah untuk peugöt bangunan musala itu. Na gamba-gamba inan. Nyoe keu lé gamba, ka deuh lé pat. Meurumpok seudeukah, beu saho sai sigeutue saho ngon asai Banda Aceh. Idéh 32.500.000, inoe 1.335.000 rupiah. Nyan ban kriet. Hana ureueng kaya lam kawan nunggu, eh? Meunyoe na ureueng kaya geuboh 50 sapo mantong, kon diknoe péng nunggu, meurumpok meu-5 juta ngon malam nyoe. Tapi nyang keudeh, lôn ulang sigoe teuk, eh? Ci deungoe that lôn ulang sigoe teuk. Nyoe amplop lôn po keudeh Bireuen. Lôn peugah duek noe rakyat di Paya Peunteut, duek noe ureueng dan tak kaya-kaya ureueng. Lôn wét-wét keudeh rot budok rumoh ubé raya dum. Nyoe seudeukah. Jadi, idin Abu Munsyik lôn po keudeh, lôn peugah contoh keudeh Bireuen. 1 juta. Leupah. Leupah. Menghidup. Seudeukah, ha? Ha, tu culok lagi. Nyan geukheun lom teungku, malam nyoe kamoe hana meuseudeukah, likot meuseudeukah nanti. Ha, meunyoe hana meuninggai. Nyoe peunteng nyoe lôn tuan peugah nyoe, pakon? Ilmu agama sangat menentukan baik tidaknya seseorang. Maka jih ureueng ka na ileumèe agama hana kriet lé. Sidroe-droe ureueng na ileumèe agama kriet, berarti hana agama ileumèe. Hana beureukat ileumèe. Sabab pakon teungku? Nyan mandum-mandum lé geutanyoe. Gara-gara bangai hana tateupeue, maka jih beu tanyoe melakukan kebajikan dan mendermakan harta di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih peureulèe that ileumèe agama. Meunyoe meunan hijrah geutanyoe daripada kebodohan kepada ilmu pengetahuan. Itu penting that teungku. Penting. Penting. Bukan. Lôn tanyong sikrek teuk bak droeneuh, neujaweueb beujujur meunyoe na, meunyoe hana, pana cit. Idéh bak lôn na sidroe ureueng. Na sidroe ureueng aneuk lheueh jak jeuet sikula manyang ka jeuet keu peumimpin. Geupeuduek. Profesor doktor kan? Neuk, duek ya, paleng ayah peugah haba ya. Peue nan ayah? Neuk, ayah dari ubit gata, ayah didik gata, habéh péng ayah cukôp le neuk, ayah peusikula gata. Gata meunyak carông neuk, meunyak jeuet keu ureueng neuk. Lôn mohon bak gata neuk, nyan keupandaian ka geujok lé Allah keupada gata, nyang habéh péng ayah meuploh-ploh juta ka neuk. Lôn mohon bak gata neuk, 1000 rupiah bèk tapajoh péng hareuem neuk beuh. Padub bloe ayah na? Padub bloe ayah na nyang geupeuduek aneuk, neuk, bèk kapajoh péng hareuem. Kah ka hayeue, kah ka hebat, kacok atra droe keuh mantong neuk hak droe keuh. Bèk kapajoh atra droe neuk. Padub droe ureueng neuk. Cit teungku peuleumah meunyoe na malam nyoe, lôn peugah kaul lom bak ureueng nyan. Nyoe nyang paleng peunteng teungku. Hana peue tabangga-bangga droe tanyoe cit keulawan Allah. Maka jih berbahagia that tanyoe ureueng syiek uroe nyoe nyang ka teuseuntuh jiwa tanyoe. Aneuk tajak titipkan lam dayah. Keupeue? Meunyak ituri Allah, meunyak aneuk nyan yö keu Allah. Memang kamoe jak dayah, lôn meutuah ureueng jak dayah memang hana masa depan. Jeuet jeuet keu lôn hana masa depan. Karena kamoe teubiet dayah, han teurimong kantô, han jeuet keu guru sikula, han jeuet keu peugawée negeri, han jeuet, han jeuet, han jeuet. Kamoe akui nyan. Tapi beuneuteupeu ayah-ayah berbahagia. Aneuk lheueh tajak jok bak dayah, aneuk nyan na karakter Islam. Dikala aneuk ka na karakter Islam, aneuk yö keu Allah, aneuk malée keu Allah, aneuk itu berakhlak mulia. Aneuk nyan lam kawan kaphé jeuet tapeuduek, seulamat iman mereka, seulamat Islamnya. Tapi aneuk nyang uroe nyoe teungku meutuah, jak sikula manyang ileumèe agama hana, karakter Islam hana, rata-rata lam kawan ureueng Islam bisa jeuet keu kaphé teungku. Millata Abraham salah satunya. Banda Aceh menurut pengakuan almarhum Abu di Paloh Gadeng, Allah yarham. Lheueh berkembang Millata Abraham di Matang Geulumpang Dua, 300 droe tamong Millata Abraham. Berkembang Banda Aceh, 700 droe tamong Millata Abraham, yang kebanyakan mahasiswa. Kiban itikeuet Millata Abraham, Isa aneuk Allah. Makanya Millata Abraham mutlak kafir, mutlak murtad. Nyoe bah hati-hati teungku. Uroe nyoe ka ubah nama keu lé Millata Abraham, Ghafakar. Bak watée terbongkar rahsia mereka, Millata Abraham, aliran sesat menyesatkan, iboh nan baru, Ghafakar. Ghafakar nama baru daripada Millata Abraham. Hati-hati teungku. Digaji 5 juta, na 10 juta, na 15 juta sibuleuen. Tapi hana lé lam akidah Islam. Nyoe teungku meutuah nyang paleng penting. Harga iman lebih mahal daripada harga dunia, ingit langit serta isinya. Meuhai that yue iman. Uroe nyoe maté gadôh iman, khalidan fiha, kekal abadan abadi lam nuraka, meutuah berbahagia. Makanya, nyang phon that uroe nyoe, mak meutuah nyang berbahagia, sama-sama lé geutanyoe, yaitu hijrah daripada kebodohan kepada berilmu pengetahuan, leubeh-leubeh menyangkut dengan ilmu ketauhidan. Meunyoe salah masalah ilmu furu', hana beutôi seumayang, maksiet. Hana beutôi puasa, maksiet. Hana beutôi akidah, kafé teuh. Nyoe nyang paleng penting. Oleh karena demikian, nyoe mak meutuah nyang berbahagia, sama-sama tajak beuet, sama-sama tajak beuet. Ayah jak beuet, mak jak beuet, aneuk jak beuet. Insya Allah, bahagia dunia, bahagia akhirat. Meuhan, jangan mimpi akhirat akan bahagia. Walau dunia droe meurumpok senang bahagia, jangan mimpi bahagia akhirat akan kita dapatkan. Kenapa? Lam uruk phon. Ilmu teuntang turi Allah. Di donya hana taturi Allah. Hana tabunoe ileumèe tauhid. Sidroe aneuk miet tapafai alif ba ta sa. Hana tapeuturi huruf nyan. Tajak keudéh u Cunda, taulok, tabloe sikrek nyan. Huruf Arab tulisan huruf hijaiyah. Ya pai ka jeuet alif ba ta sa jim ha kha dal dzal ra. Habéh wassalamu beujeuet leumbut tuanku, ka habéh jeuet jih. Buka, ya pai sagai jeuet tatunyok teuh. Tabloe sikrek tatunyok, neuk, hai jitunyok teuh alif, hai jitunyok teuh ha, hana ituri tunyok teungku, pakon hana ituri lom. Meunan kheueh keujadian hamba lam kubu singoh. Lheueh meuninggai teupeu mata, iseumanoe, ipeugah pan, iseumayang, iba lam kubu. Trok malaikat Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Meunyoe i donya hana taturi Allah, bèk talumpoe jeuet tajaweueb jawaban Mungkar wa Nakir. Nyoe peunteng masalah akidah. Ileumèe donya meuninggai ka habéh. Innalillah, ileumèe dokto habéh, ileumèe pertanian habéh, ilmu tauhid, ilmu agama. Bak maté, i donya pakèk, maté pakèk, lam mahsyar pakèk, meuniti pakèk, meurumpok ngon Allah pakèk. Keujeuet tanyoe bèk bangai lé donya uroe nyoe. Kiban bangai donya, mandum aneuk jak bak sikula. Dayah hana lé teungku. Nyang beumuphom mak-mak ayah lôn. Meunyoe aneuk hana tajok bak sikula, hana jiteupeue ilmu donya, na salah ngon agama hana. Tapi aneuk nyoe hana jituri Allah, ubé raya masalah ngon agama. Nyoe paleng penting. Makanya, dalam kita peringati malam ini, yaitu hijrah tahun baru Islam, mari kita berhijrah. Yang pertama, hijrah daripada kebodohan kepada ilmu pengetahuan. Karena nyoe mak penting, mak. Cukup penting. Ya, sabab pakon? Apabila lé geutanyoe até nyoe ayah lôn ka maté, hana laén ngon peuubat até maté, ilmu agama. Maknanya sakét ginjal jak bak dokto ibi, insya Allah puléh. Kalau nyang sakét paru dan sebagainya, ibi ubat, insya Allah bantuan Allah puléh. Tapi apabila até nyoe ka maté, hana ubat bak dokto teungku. Dokto di Indonesia hana ubat, dokto di Malaysia hana ubat, dokto Singapura pun tidak ada punya ubat. Kalau hati mati. Geupeugah dalam saboh hadis, "Alaikum bimujalasatil ulama'i wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Lazimkan di atas kamu duduk di majelis para ulama. Pat mantong na abu, na abi, na seumeubeuet, ikuti, ikuti, duek sajan ulama dan dengar perkataan ilmu-ilmu hikmah para ulama. Ulama punya hikmah, yaitu ureuëng-ureuëng yang muphom ilmu tauhid tentang Allah. Keupeue? Geuyue duek bak majelis ilmu para ulama, beutôi ngon ulama, lheueh nyan geuyue deungoe tutoe-tutoe para ulama. Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Karena bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeuudép até maté binuril hikmah, neupeugét ai ilmin nafi'i, ilmu yang bermanfaat. Tah ilmu bermanfaat, lhèe boh ilmu fardhu ain. Ilmu tauhid menyangkut dengan akidah keu Allah, ilmu fikih tata cara ibadah, rukun sah syarat fasid, sedangkan yang terakhir ilmu tasawuf untuk meunyakleh até, bèk na iri dengki, takjub, riya, takabur. Lhèe boh ilmu nyoe kheueh ngon nyoe Allah neubuka, neupeuudép até maté. Kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Sebagaimana Allah menghidupkan bumi mati dengan air hujan. Ka krueng bumoe, ka abéh phon naleueng, ka maté. Tanoh ka crah, imon hana lé, kayèe abéh maté. Tanyoe-tanyoe ka susah. Neupeuudép keumbali bumoe lé Allah nyang ka maté nyan deungon neupeutreun ié ujeuen. Begitu Allah turunkan air hujan, hijau ranau kembali bumi yang kita diami. Sebagaimana bumoe neupeuudép nyang ka krueng nyan, nyang ka crah tanoh lé Allah ngon ié ujeuen, meunan kheueh neupeuudép até maté ngon ilmu. Nyoe peunteng deungoe. Hana peue nak meuubat u luwa nanggroe, hana ubat. Nyoe pat majeulis taklim, nyoe pat dayah, nyoe pat balai beuet, nyan teumpat peuudép até maté. Teuma pat tatanda até maté. Meunyo neukira-kira droeneuh até hana paih lé, pat tatanda, lôn peugah tanda malam nyoe peuet boh. Neueu na roh droeneuh peue hana? Meunyoe na, hijrah, hijrah, hijrah. Kah. Ureueng nyang gèt bak Allah kon ureueng nyang hana salah. Ureueng nyang gèt bak Allah kon ureueng nyang hana dosa. Tapi yang baik pada Allah hamba-Nya yang tobat daripada salah dan dosa. Toh tanda até hana beutôi lé. Nyang peurtama, alla tajida minadz dzunubi mafza'an. Hana meurasa yo até nyoe keu Allah keutika beurbuat dosa. Ureueng hana seumayang hana yo keu Allah, ureueng hana puasa hana yo keu Allah, ureueng suap meuyuap hana yo keu Allah, ureueng korupsi hana yo keu Allah, ureueng pajoh riba hana yo keu Allah, ureueng meuzina hana yo keu Allah, ureueng meu'en chip hana yo keu Allah, ureueng meukat sabé hana yo keu Allah. Bak watèe até hana yo lé keu Allah keutika beurbuat dosa, nyan tanda até hana beutôi lé. Geutanyoe dum na nanggroe teupeugah dosa, "Ya Allah, peue ka lôn peubuet?" Ithèe lé até yo, nyoe hana, slow keudroe. Dum na kai peubuet desya. Nyang keudua, wala lit ta'ati mauqi'an. Hana reuncana tamah grafik ibadah, bahkan ngieng watèe ngieng uyueb lom. Idong kuna sigoe seumayang Jumat sigoe, igom seumayang tan. Nyan tanda até hana beutôi cit lé. Nyang keulhèe, wala lin nasihati manja'a, naseuhat han jeuet lé keu peulajaran. Ureueng meuninggai lam gampông han jeuet lé keu peulajaran. Aliran tsunami han jeuet lé keu peulajaran. Banjir bandang han jeuet lé keu peulajaran. Sakét babah leumo uroe nyoe han jeuet keu peulajaran. Sakét aki leumo han jeuet keu peulajaran. Sakét utak uroe nyoe han jeuet keu peulajaran lé. Jadi sakét peunyakét geubri bala-bala lé Allah. Jinoe kon peunyakét leumo nyoe. Na nyang beureusaha ngon meutuwah, na peureulèe surat menteri si leumo keureubeuen. Meunyoe han jeuet, lôn nyang hana sagai idéh. Ikheun lé ureueng bak lôn, lôn si keureubeuen idéh, julu-julu bak lôn jomblang idéh. Hai, Abi, lôn deungoe beurita payah surat menteri, hana payah bak tanyoe, insya Allah na surat keuramat tanyoe. Kiban surat keuramat, meunyoe trok tiep peuriksa, meunyoe han jeuet sie tajok keu jih. Tapi nyang jeuet-jeuet mantong. Hana trok dan geupajoh lé ureueng sapeue tan. Kana pakon Teungku meutuwah, lôn klik lôn peugah haba lam masjid. Bit Abu. Lôn klik lôn peugah haba lam masjid Abu. Lôn klik Abu. Kana pakon? Geutanyoe uroe Jumat, padahai tanyoe ureueng mukmin meusaho dalam masjid Teungku. Uroe Jumat uroe mustajabah doa Teungku. Até meusapat ramé-ramé teugeutong doa tanyoe lé Allah. Maka jih, watèe neujak bak Jumat, lheueh seumayang Jumat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Na geuistighfar meulhèe goe lé dikeue imeum taikuti, na geumeuratéb peuet goe taikuti, na geumeudoa taikuti, tameuseulaweuet babeh, barô tateubiet lam meuseujid. Kana pakon? La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah. Hana meuhimpon saboh keulompok manusia, leubeh-leubeh lam masjid rumoh Allah nyang mulia, teungku imeum geubaca doa, tanyoe tukang kheun amin, illa ajabahumullah, melainkan nyan doa nyang geuteurimong lé Allah. Maka jih lôn kuatkan ureueng mi, ayah-ayah lôn. Uroe Jumat idéh, lôn mohon bak masyarakat lôn jak bak Jumat, han lôn bi teubiet ilèe. Inoe kiban masjid nyoe mi? Hana teubiet teumeusidroe hana, eh? Hana, beutôi that, nyan beutôi. Keucuali nyang brat-brat deuk, agak hana umpeuen woe. Nyoe mi, nyoe Teungku. Bak mustajabah doa taklik, tameudoa ramé-ramé, teugeutueng doa tanyoe lé Allah, geupeunah bala. Nyoe kon Jumat siuroe tajak u meuseujid, jak teulat, woe meusawa ilom. Alasan, umpeuen, deuk. Pakon hana meuumpeuen teuh neujak, dua neuk neuôt umpeuen beuneuek, watée neujak neuôt umpeuen, bék alasan deuk. Nyoe deungoe. Ilée tu meujumat hana deuh. Ho umi, nyan meunyoe lakoe-lakoe droe lam kawan nyoe na neujak bak nyoe dakwah. Nyan meunyoe na lakoe droeneuh hana ijak uroe Jumat, neuyue geu likot sigoe. Neuyue geu jaroe wie lam punggong. Keupeue teuh nyan aci neugeue ayah na iku peue hana. Meunyoe hana iku hai ayah hai neujak meuseujid, bék neupeugah droe lagée. Meuri sang na lakoe hana jak. Mantong lakée doa bak Allah mi beugeujak ukeue mi. Teuma meunoe neupeugah, dan aneuk-aneuk nyang karab kawen peugah aneuk bak ayah-ayah neujak jok meuseujid. Teukeudi neutui seumbahyang teuk payah peunama nulak tueng neu. Sabab na ureuëng neukuasa ka keuneuk iseumbahyang ka payah peunama. Nyang ban hanjeuet sagai leupah iseumbahyang. Nah, padahai bak Jumat cukup luar biasa, ya. Teuingat that lôn haba nyang neupeugah lé almarhum, Allah yarham, di Palu Gading. Nyan uroe Jumat, di langét na geupeugét saboh teumpat, yaitu Baitul Makmur. Nyang mana Baitul Makmur nyan teungku meutuwah tiep-tiep Jumat diisikan lé 50 ribée droe malaikat, na saboh riwayat 70. Hana teubiet-teubiet teungku. Malaikat nyang ka abéh tugaih, nyang lheueh meuninggai ureuëng hana lé tugaih nyan, meunan masa tamong mandum. Tiep-tiep Jumat, 50 ribée droe malaikat. Peue keu malaikat nyan lam Baitul Makmur geumeudoa. Kiban doa geuh, "Allahummaghfir liman ightasala yaumal jumu'ati wa hadara ilaiha." Ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng manoe Jumat dan ijak bak Jumat. Nyan ureuëng jak bak Jumat, hai teungku meutuwah, gohlom taseumayang Jumat, gohlom taseumayang tahiyatul meuseujid, gohlom taduek iktikaf, gohlom tawirid dan sebagainya, qabliyah ba'diyah, baru tamanoe tajak bak Jumat, ka rôh tanyoe lam doa para malaikat. Nyan ban mulia ureuëng jak bak Jumat teungku. Ureuëng nyang rôh doa para malaikat, hana geutulak doa malaikat lé Allah. Allahummaghfir liman ightasala yaumal jumu'ati wa hadara ilaiha. Ya Allah, neupeuamphon hamba-hamba Droeneuh nyang imanoe Jumat dan dijak bak Jumat. Tamanoe tabeurangkat, ka rôh lam ampunan Allah Taala, doa malaikat. Nyoe luar biasa. Luar biasa. Maka jih bék takeubah-keubah lé seumayang Jumat. Karena pakon? Lhée goe Jumat hana tajak bak Jumat, sedangkan geutanyoe teungku meutuwah hana udhur, hana halangan. Nyan nan tanyoe nyang ka meutuléh bak buku Stambuk Mukminin, geuli nan nyan lé Allah, geupeuduek bak buku Stambuk Munafikin. Salah sidroe munafék, lhée goe Jumat hana jak beutôi-beutôi, teungku meutuwah berbahagia. Mantong lakée doa bak Allah, masjid nyang cukup hebat tapeugét nyoe, beu teupeupunoh lé masyarakat geutanyoe, yaitu ureuëng masyarakat Paya Peunteuek. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Makanya, peureulée that tanyoe jak mita iéleumé agama Allah. Nyang keulhée, nyang keupeuet saboh teuk, tanda até hana beutôi lé. "Wala tastahqiranna minadz dzunubi syai'a." Hana merasa malée dan hina di hadapan Allah ketika berbuat dosa, bahkan bangga dengan dosa yang mereka lakukan. Inoe ka meukelompok ceumeucue inoe kan? Kelompok ngu. Meukelompok ceumeucue, duek rapat ilée, nyoe padub tacok, padub tacok, padub tacok. He, nyoe bahaya nyoe. Nyang keujeuet, na idéh ngon lôn nyoe, iboh keu keupala han geutem. Untuk nyan peugah lé péng keupala teuh iboh, hai lôn deungon jaweueb deungoe. Nyan péng gob nyan paki roh lôn cok eunteuk. Alheuh nyan setoran, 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 péng gob, péng gob lôn cok lôn jok keu gob lom paki teungku dosa lôn. Nyoe na nyoe, hana lôn peugah ureuëng tadi. Ilôn na ngon sidroe ubé raya pangkat ipakèk keupala han. Hai tem. Alheuh nyan na ngon lôn sidroe deungoe, lôn bahkan lôn peugah rot mata lôn. Gobnyan kon ureuëng jak beuet, tapi na geujak beuet, maksud jih hana geujak u dayah. Tapi geuikot majeulis taklim. Na acara lé personi, uroe nyan lé peue acara ka tuwoe lé Bireuen. Ka, ijok péng saboh bagi bak gobnyan. Nyoe gata nyoe keulompok nyoe nyoe, nyang tugaih nyoe nyoe nyoe, bloe bu lé gata bandum. Ka, ijok péng seukian. Bu geubloe 10 ribée, 10 ribée geupeugah. Bu geubloe 15 ribèe, 15 ribèe geupeugah. Óh watèe ka abéh acara, geujak pulang péng leubèh 30 juta. Peue kheun lé ureueng kheun, bangai kah, hai ka pabéh péng. Padahai nyan nyang cara meunyoe. Jadi uroe nyoe Teungku meutuah, tanyoe keureuja dalam satu golongan, satu kelompok ataupun organisasi, jujur, amanah, dianggap orang bodoh. Disingkirkan Teungku, disingkirkan. Pakon? Hana tem bacut. Kok gawat lewat donya uroe nyoe Teungku. Aléh na ipeunteuk meunan hana phon, idéh lé. Asai han tem bacut, disingkirkan. Bèk meunoe hanjeuet, bèk meunoe hanjeuet. Hai, kiban cara pinah jih keudéh, hanjeuet tajak buet tanyoe. Rata-rata teumpat nyang hana amanah, nyan nyang tapakai. Nyang amanah, singkirkan. Nyoe idéh-idéh Teungku, inoe hana phon lôn tuan. Nyoe malam nyoe barô lôn jak. Tan saba cit. Alhamdulillah. Nyang meunan cit, keudi piléh keuchik ukeue. Keudi piléh keuchik ukeue. Nyan, neudeungoe beugöt. Bèk neupiléh keuchik nyang lheueh jak beuet. Meunyoe keuchik nyang na jak beuet tapiléh, hanjeuet sapeue lé tapeubuet gampông. Neupiléh keuchik nyang jeuet meu'en judi, meunyo meu-PKI na mandum. Na neudeungoe? Lôn amanah beu, amanah lôn. Meunyoe teukeudi na ukeue piléh keuchik, gobnyan peureunah geujak beuet, amanah, hanjeuet lé peupeubuet salah, bèk neupiléh. Hanjeuet lé meu'en chip lam gampông, hanjeuet lé meu'en nyoe lam gampông, teusot hanjeuet meu'en lé. Neupiléh keuchik nyang jeuet meu'en judi, meunyo meu-PKI na mandum. Pakon teungoh-teungoh that tapeugah masalah nyan. Nyan na meunan Teungku. Hai piléh. Idéh bak lôn, lôn hai piléh Teungku, Teungku. Nyang paléh-paléh piléh. Nyang saban ngon jih. Nyan Teungku. Nyang modal siputeuk lom. Ka, nyan teupiléh keuchik singoh, nyang jak jok péng keu droeneuh, nyang jak jok saka, nyan neutôb. Beuh, neupatéh, ngon 2 kilo saka, neulheueh neuraka aju. Nyang keuchik-keuchik nyang tukang sogok, bah hareuem, maté ma neuh bèk neutôb. Pakon, na meukeusut hana goe nyan. Peue pasai, phon kon kai mita hareuem meunyoe goe buet. Bak na, di bak kamoe kana meunan inoe. Baroesa piléh mukim. Nyan pih Teungku meutuah piléh mukim ka bloe suara. I mukim. Bloe keuchik, jok péng 300 sapo keu keuchik keu Teungku Imum. Ilôn hai kupike keuchik ngon Teungku Imum, peue péng 300 lôn neuraka. Hai ki, ki, hai ki. Meunyoe ureueng biasa jeuet isogok, ilôn hana that hireuen lôn. Ureueng biasa, nyoe isogok nyang piléh mukim keuchik, nyang piléh mukim Teungku Imum, tuha peuet, nyan nyang tukang piléh mukim. Ijok péng 300 sapo, geuuet lé keuchik, geuuet lé Teungku Imum, peue paléh imum. Idéh-idéh Teungku. Nyoe hana peugah haba leumbut that, dan nakeuh gawat that haba goe, gawat that haba ureueng binéh beusi. Ada empat gawat that haba laju. Bak kheun keu goe meu'oh keuneuk napah sagai. Nyan bèk mi beuh. Oh, neu. Meusé jak sogok droe singoh barangkasoe jak jok péng. Hana neulakèe, dan nyang pulôh hana kulakèe, hana keu lôn jok, oh, cok aju. Neutôb, maté neubèk neutôb. Na neudeungoe? Jeuet tacok, jeuet seudeukah ijok, pakon han ijok saboh-saboh guni sapo? Cok aju, neutôb nyang bèk. Meunyoe gara-gara ijok nyan neutôb, kan teurimong suab, hana suab dua kali nyoe. Ha, bèk neutôb. Na neudeungoe? Oh. Lagot nyan. Nyoe idéh bak lôn keujadian. Teuma nyoe bèk keujadian ini payah peunteng malèe. Bah idéh mantong keujadian. Ilôn bak lôn duek hireuen lôn, "Ya Allah, sidroe keuchik mantong geutem meunan." Keu lôn keunong nunggu. Lôn harôh piléh. Na sidroe kandidat lôn peuék lé lôn. Nyan hana sogok-sogok, droen bèk jok péng sapeue pih. Meunyoe jok péng lôn hana tem. Hana abi. Teupeugah droen dah, nyang lôn peugah lé ék lôn nyan nyang lewat. Hana bloe-bloe. Nyang likot lôn deungoe beurita dudoe. Na 300 ribèe sidroe. Alèh nyan na nyang model jak jok seutrok peuet boh sapo saka 2 kilo. Nyan pih na saboh teuk. Nyang bam-bam model. Nyoe bèk. Kan? Nyoe keuh nyoe teungku meutuah peureulèe that nyoe. Itu kembali geutanyoe berhijrah. Ya, até hana beutôi. Cuman mak ayah keupeue tamita ileumèe? Keupeue tamita ileumèe nyang peugah bunoe meunyak yo keu Allah? Meunyak bisa teujaga. Karena bak geutanyoe manusia na peuet boh mutiara nyang neupeuduek lé Allah. Peuet boh mutiara nyang berharga akan gadôh deungon peuet boh sifeuet keuji meunyoe tanyoe hana ileumèe agama Allah. Dalam saboh hadis geupeugah Rasulullah, "Arba'atu jawahira fi jismi bani Adam, yuziluha arba'atu asya." Peuet boh mutiara, bisa hilang peuet boh mutiara nyan deungon empat perbuatan keji. Toh-toh mutiara nyan, "Ammal jawahiru fal aqlu, wad dinu, wal haya'u, wal amalus salih." Peuet boh mutiara nyang ada pada diri anak Adam nyan akan gadôh ngon peuet boh sifeuet keji. Toh mutiara, nyang peurtama akal, nyang keudua agama, yaitu syariat, nyang keutiga malu, nyang keumpat amal saleh. Soe tukang peugadôh akai? Fal ghadabu yuzilul aqla. Tukang peugadôh akai marah, beungéh. Beungéh berlebihan. Leubeh ka beungéh, leubeh ka meuté lé. Nyang ladôm geutanyoe sering tateumé, ureuëng rijang-rijang beungéh nyan biasa ureuëng tinggi, hanjeuet reundah bacut bak gobnyan. Tapeugah khauri hana tajak droe, han ijak. Tapeugah sesuatu hana taseumah, tapeugah ngon HP han ijak pakon, hanjeuet peugah ngon HP. Keupeue HP? Nyang model-model nyan tinggi deungoe. Kadang-kadang tajak bak khauri hana tapeuduek bak teumpat geuh, lalu tapeuduek keudeh ka ikheun, ikei han kujak lé, ikei ideh peuduek ka ideh. Nyan ureuëng-ureuëng, beu ka meuté, beu ka meuté, bak rapat salah pendapat nyan pih ka pecah belah. Beu ka meuté, peurumoh rumoh tilak meusak bu ka cre peurumoh. Kon taleuek lhèe, 3000 taleuek peurumoh. Keumah 1000, riyah 1000, teukeujih 1000. Taleuek kah 3000, kah 1000, keumah 1000, riyah 1000. Beu gara-gara beungéh ngon tilak meusak bu. Nyan beungéh cukup bahaya deungoe. Kon hanjeuet beungéh, bak teumpat gét jeuet beungéh. Bèk tanyoe hana beungéh-beungéh sama sekali. Tanyoe ka na peurumoh teuh. Malam-malam minggu ijak lakoe laén. Agam laén cok peurumoh iba keu geutanyoe lom. Hana kheun sapeue ayah kok geuh akai geuh. Nyan meunyoe hana beungéh peurumoh iba lé gob, nyan kon ureuëng keulidée. Iji meupat-pat deungoe, meupat-pat. Kana ladôm ureuëng talông peurumoh asa ka geubuka khot. Talông peurumoh deungoe, na model nyan, imak bak keulike lé peurumoh. Nyan peurumoh saboh macam lé nyoe. Peurumoh matri. Peubeungéh lakoe ngon mak. Nyan na cit. Hai, ho teuh, lôn nak woe bak mak, saya sakét mak. Bèk neuwoe. Hai, lôn woe saya bak mak, peue-peue lé, bèk neuwoe. Peugah bèk woe, bèk woe. Hai, lôn woe siat. Udah keu lé peurumoh. Hai, neupiléh lôn, neupiléh ma. Nyan até posisi lagèe nyan, hai agam bangai, ma keuh kapiléh. Bèk kapiléh jih siribèe na laén inong. Ma keuh nyan donya akhirat. Maté ma nyan hana ma laén. Jih meuribèe. Asai nameue sagai. Tanyoe ka ambai keu neupiléh lôn, peue neupiléh ma nyan. Nyan dak peugah lôn piléh gata. Alah, hai lakoe cok nyan, nyan ti ka bèe geude. Agam bangai. Iji hanjeuet. Ipeurumoh pih hanjeuet meunan. Bèk jak keu-keu keu lakoe, jak peudurhaka lakoe ngon ayah. Hai, neuteumé éh droe ngon lakoe nyan kareuna na ureuëng tuha jih. Lahé meunan teumé éh. Macam-macam peurumoh tu. Nyan meunyoe na putra-putra peurumoh geuh nyan até banjir bandang neupeuleueh di lalu, ideh bak laôt, tapreh jomblang deh. Keupeue teuh jak peudurhaka tanyoe ngon ayah, ngon mak? Ha, buka nyoe marah bisa menghilangkan akan akal. Hingga Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, neuamanah bak Muawiyah, "Ya Muawiyatu, wal ghadaba, fa innal ghadaba yufsidul imana, kama yufsidus sabru al asala." Hai Muawiyah, waspadalah engkau terhadap marah, karena bahwasanya marah itu bisa merusak iman sebagaimana merusak oleh buah kayu yang pahit akan madu. Mak, madu cukup mamèh ni. Cukup mamèh madu, hana ureuëng peugah hana mamèh madu. Tapi ngon boh kayèe phét gadôh mamèh madu deungoe. Sebagaimana lé boh kayèe phét jipeurusak mamèh madu, meunan kheueh marah bisa merusak iman seseorang. Meunyoe meunan, hati-hati dengan marah. Karena neupeugah, "Laisa syadidu bis-sur'ah, innama syadidu alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Kehebatan itu bukan pada orang yang menang bertanding. Kon keuhebatan bak sidroe ureuëng jipoh lawan KO, kon nyan. Kehebatan itu adalah bagi orang-orang yang bisa menguasai dirinya ketika dia marah. Woe, han lutak bak muka peurumoh teuh. Geusaba, ya Allah, geujak johor hana geupeureumeun, hana jeuet keulawan. Eunteuk ka gadôh. Nyan nyang göt, watée keuneuk beungéh geugeusuk dada, ya Allah, geujak droe ho laén, han geupake. Nyan cukup, nyan nyang hebat. Kon hebat poh KO gob. Kon hebat peumaté gob. Nyang geukheun hebat bisa menguasai amarah ketika dia marah. Bisa menguasai dirinya ketika dia marah. Nyoe deungoe. Nyoe nyang paleng hebat ureuëng. Kemudian nyang keudua, yaitu agama. Soe tukang peugadôh agama, peugadôh agama. Nyang tukang peugadôh agama adalah wal hasadu yuzilud dina ay syari'ata. Nyang tukang peugadôh agama syariat adalah hasad. Hasad. Iri dengki. Asai ka seunang gob, ka susah geutanyoe. Asai ka susah gob, ka seunang geutanyoe. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Nyan sifeuet kafé, sifeuet munafék. Sifeuet orang mukmin senang melihat orang keluar, orang Islam senang, saudaranya senang, susah melihat saudaranya susah. Ilôn teungku uroe nyoe lhée goe lôn kheun alhamdulillah até peugah lé ngon na raseuki. Contoh Teungku Syukrullah, Teungku Fadil di bawah didikan lôn tuan. Dan na padub-padub droe teuk. Telepon, "Assalamualaikum, Abi. Teuka na raseuki geubri lé Allah na kantong moto barô." Peue lôn kheun, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Lhée goe lôn tuan kheun alhamdulillah. Syukur kepada Allah ka neubri nikmat. Bék tuwoe gata keu nikmat Allah, syukuri nikmat Allah. Seunang lôn deungoe. Syedara até meurumpok nikmat, seunang teuh. Geutanyoe kon ladôm. Até ta-eu gob bloe moto Teungku meutuah meukeukot. Pane péng jih. Peue pasai meukeukot geutanyoe péng gob bloe moto? Nyan ngon. Ladôm teungku bloe moto, ka pèk-pèk ka susah geupané péng, geuseumeubeuet ngon sagai. Ka susah droeneuh. Ilôn Teungku meutuah nyoe peugah embong, peugah embong, peugah keunyataan, bèk sampai jak beungèh-beungèh droe keu teungku meu'ah droe geuh. Hai. Ilôn 3 buleuen leubèh lôn dakwah watèe Maulid teubi. Nyan meunyoe lôn jak Barat Selatan Teungku meutuah, na ijok 7 juta, na 8 juta, na 6 juta limong paleng ubeuet. Hana lôn lakèe Teungku. Bahkan yue kirém nomor rekening hana lôn tem. Neujok, teuntèe jok keudeh, di lôn neujok nyan seudeukah lôn teubi lé Allah. Adak Jakarta telepon padub Teungku seudeukah, ikhlas-ikhlas ureueng droeneuh. Lôn jak Malaysia meunan cit. Hantom Teungku meutuah lôn kirém nomor rekening, hantom peugah tarif. Tapi, ka geunan geuatô lé Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe tabloe moto barô, tiep-tiep thôn tabloe Pajero saboh. Teuma, han tabloe reubah ureueng. Tanyoe asai ka seunang gob ka susah teuh. Asai ka seunang gob ka susah teuh. Gob pangkat pih tanyoe ka susah. Hai, baroesa bak jih pakon ka jeuet keu camat. Tanyoe bangai teuh. Bèk-bèk susah. Beuseunang teuh syedara. Hai, lôn tanyong bak droeneuh sikrek beujujur. Ha. Aci neuseuôt sikrek Teungku boh, ka lôn peujih droeneuh. Hai, nyang peukaya ureueng soe? Nyang peukaya syedara geutanyoe bloe moto soe? Allah. Nyang bi seunang syedara tanyoe soe? Teuma meunyoe Allah nyang bri, peue pasai tanyoe susah? Sama deungon beungèh teuh keu Allah. Bèk trok deukanya até, pulang tanyoe-tanyoe nyang ka leubèh umu 60 keuneuk maté teuh. Hai teuh, tapajoh keureupuk muling ka mangat ngon teuôt. Tapajoh sikeumeng ka kreueh takue teuh, keu karab maté teuh. Keupeue peunyakét nyan lom? Nyoe asai gob seunang ka pané péng. Idong ureueng inong meunan cit, neujak bak rumoh gob, neu gorden barô ka meukeukeu pané péng, ibloe gorden. Lakoe jih saban lagèe kèe cit, teuh dari pané péng. Droeneuh hana neusimak, hana neusimpan péng, hana neuceleng. Iko celeng. Jadi nyoe bèk teuga-teuga. Karena geupeugah lé Nabi, kiban geupeugah? Ha, "Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba." Nyan geupeugah Nabi, "Hati-hatilah kalian terhadap kedengkian, karena kedengkian itu bisa memakan akan kebajikan sebagaimana memakan oleh api akan kayu bakar." Ngieng ngon mata siat. Cok apui teuk kayèe tho. Abéh kayèe tho ipajoh jeuet keu abèe. Sebagaimana lé apui ipajoh kayèe tho jeuet keu abèe, meunan kheueh keubajikan geutanyoe abéh gara-gara iri dengki. Keujeuet bèk na peunyakét nyan bak geutanyoe. Nyan peunyakét ureueng kafé teungku, peunyakét ureueng munafék. Tanyoe ureueng mukmin bèk meunan. Senang melihat orang senang, susah melihat orang susah. Watèe susah syedara, tanyoe-tanyoe ikot susah. Senang syedara, tanyoe-tanyoe ikot senang. Bèk tanyoe, asai ka senang gob ka susah geutanyoe. Asai ka susah gob, alhamdulillah senang geutanyoe. Bèk meunan akai. Ka, dua boh. Meunyoe hana ileumèe, marah, ék peugadôh akai, juga hasad, ék jipeugadôh, yaitu syariat. Meunyoe ileumèe hana. Nyang keulhèe, ék beu teuk ilèe. Bi. Tawa seuôt nyan, nyan teuk hana lé ureueng nyan teujalok Tuhan. Ha, buka insya Allah, insya Allah. Nyoe mi lagu hana Meulayu. Kau hanjeuet lôn meulagu. Cara lôn meulagu, lôn syeh dikit jameun. Teuma pakon, malèe lôn. Nyang peurtama lôn imum syiek gampông. Mulai 2002 imum syiek sampai uroe nyoe mantong imum syiek lagèe Abi di sinoe. Nyang keudua lôn pimpinan dayah, BO dan dayah idéh. Cuman sidroe imum syiek, sidroe pimpinan dayah tak meulagu kon lé cocok nyan. Hampah lah. Meusti hôi, kamoe lakèe keupada Abu Imum Syik untuk membawakan sebuah lagu. Sang ureueng hôi payah taprom. Han cocok. Teuma meunyoe Abu Pulo Gadeng, awai Abu almarhum geupeugah, "Watèe kamoe na meulagu sigoe idéh, bak dayah lôn tuan la eu gobnyan. Ilôn hana lagu ban geukheun. Cuma bak lôn na dasar lagu," geupeugah. "Asai lagu na bak beliau. Geucipta asai lagu." Jameun Fir'aun geupeugah, gohlom na thon. Di Arab, sigohlom na kendaraan, gohlom na tangen, gohlom na moto, gohlom na, gohlom na, gohlom na, gohlom na. Nyang kendaraan idéh unta ngon keulidé. Di Arab. Lheueh nyan di Arab na datar, na meuék lé gunong, meuék treun. Jadi geupeuduek teuh barang ateueh keulidé, kôb jai-jai barang. Bak watèe bak meundaki, leumoh keulidé. Bak watèe keulidé leumoh, geumeusyair ureueng Arab. Bak watèe ureueng Arab geumeusyair, teuga keumbali keulidé. Sama dengan asal lagu adalah untuk menghibur keledai-keledai. Nyan, nyan asai lagu upah. Geupeugah lé Abu. Salah. Asai lagu Abu. Geumeusyair ureueng Arab untuk geupeulalè guda keulidé. Teuma meunyoe neuyue meulagu, kon geulantoe neuyue peulalè. Di peuseumangat keulidé. Jadi, hana lôn meulagu. Teuma meunyoe ureueng nyoe meulagu, meulagu saboh. Jeuet lôn lagu Teungku kon ha. Nampak Teungku Fadli ka geuteu'oh lôn. Céh roh jih. Nampak saboh bilék kamoe. Mai gobnyan awai geupiôh. Ha. Ka. Mah nyang tuan mulia ka. Nah. Ka. Jadi, padub boh ka tanyoe? Dua boh nyan, ka udép Honda. Pih lewat nyan ilèe. Ngon lhèe teungoh cok Honda nyan. Lagèe na aneuk tusoe ngon peugah haba nyan tiga. Ibui, bui tu. Kok teuga bui ngon. Makanan nyang boh ubi sagai jih. Tapi, teungoh cok ngon lhèe ngon. Bui. Lé, kok teuga bui. Ngon lhèe teungoh. Tanyoe kon ngon sa teungoh cok jih ngon lhèe teuka. Makanan boh ubi teuka. Keujeuet nyoe na peureulèe teuka, ojok boh ubi teuka. Boh ubi mangén dari pah lom. Bukan. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe. Putra mutiara yang paling berharga, malu, haya. Putra teuma nyang tukang peugadôh malèe. At-tam'u yuzilul haya'a. Nyang tukang peugadôh malèe, tamak bulo. Bulo, beutôi bulo tu. Nyang taingin meurumpok, beumeurumpok nyang bulo. Putra na reuncana taingin, beumeurumpok nyang bulo keuh. Nyan ureueng bulo, apabila ka iduek sifeuet bulo, urat malèe ka putôh. Ureueng peureulèe keu hareuta, bulo keu hareuta, ceumeucue, peungeuet gob, meukat sabé, meu'en judi, macam-macam tu. Hana lé malèe ngon Allah. Nyan ka putôh urat malèe pakon, ingin beumeurumpok peue nyang inginkan. Ureueng nyang bulo keu pangkat, ureueng nyang bulo keu jabatan, ureueng nyang bulo keu keukuasaan, bloe pangkat, bloe jabatan, bloe keukuasaan, peuduek péng 200 ribèe meunyo meurumpok 200 juta, meunyo meurumpok jabatan, peuduek péng 500 juta meunyo meurumpok pangkat keukuasaan, peuduek péng 1 miliar meunyo meurumpok pangkat jabatan. Han malèe lé ngon Allah, rasyi wal murtasyi finnar, ureueng jok péng sagoe, ureueng teurimong sagoe, bandua ureueng droe nuraka. Meunyoe meunan pakon hana malèe, karena bulo, bulo, bulo gadôh urat malèe. Di gampông na cit taeu teukauri. Di gampông tu, di gampông lôn. Khauri ni. Nyan di ureuëng watée khauri, geuboh bu ngob pingan. Lheueh geuboh bu ngob pingan, geuboh eungkôt, geuboh gulée, trok keudeh deungon tuah, hanjeuet lawok, payah ceupet bu beubeuk. Nyan ka putôh urat malée Teungku. Padahai tanyoe tajak bak khauri tapajoh bu beubeuk ala kadar, deuk pajoh lom rumoh, meunan tata krama tanyoe. Han geubi nyoe, Teungku putroe droe inan nyoe malée teuh. Iladôm ureuëng geusie leumo. Geuboh lam cupé pakon, hana lé geusie leumo, beu ala kadar. Geuboh saboh-saboh cupé minyak sép. Di ureuëng buloe, that saboh cupé, bam gob lam pingan. Peuduek inan, cok saboh teuk dit, bam saboh teuk. Lheueh ka dua boh lam cupé, mé saboh teuk tijik lom keudeh bak pingan nyan. Nyan, ka putôh urat malée nyoe. Nyan bèk tapike hana lam gampông. Nyang meunyoe na usah-usah laju. Oke, mulai. Nah, nah, buloe. Ngieng ureuëng-ureuëng buloe geupangkat Teungku. Saboh miliar iboh péng. Lhèe boh miliar iboh péng nyang meurumpok pangkat. Watée hana meurumpok Teungku meutuah, ka payah éh rumoh sakét jiwa. Pakon, hai teumiki, 3 miliar abéh péng, hai cok lé gob. Bungo teuh. Nyoe peunteng Teungku. Peunteng nyan. Buloe. Bèk jiduek bak tanyoe sifeuet tamak, meunyoe ka iduek sifeuet tamak, putôh urat malée. Sa tukang peugadôh malée. Meunyoe ureuëng hana malée lé, rugoe hana yuem bak pandangan Allah. Lôn seuréng lôn deungoe haba Abu di Blang Bladeh. Watée jak kamoe ngon moto Teungku meutuah, na aneuk inong meucewek bak binéh jalan. Iduek aneuk honda ngon aneuk inong mayang-mayang keudroe, meucom-com keudroe di jalan inan. Ka, geukheun lé tu bak Teungku Aceh. Aceh, bak watée manusia nyan hana jiduek lé sifeuet malée bak tuboh jih, bak watée nyan deurajat manusia nyan leubeh hina daripada deurajat binatang. Maknanya, yuem tanyoe manusia, yuem tanyoe ngon binatang, meuhai yuem binatang, bak watée malée hana jiduek lé bak tuboh geutanyoe manusia. Teungku meunan cit. Teukeudi teungku. Teukeudi ngon teungku. Eh, teungku. Ka. Ha, teungku. Ha, jinoe keudè kupi keunan kafe-kafe tu. Kafe-kafe tu jinoe keunan keudè kupi tu. Ha. Jadi, jak keu ureuëng, ureuëng biasa, geuduek, geumeu'en game 2 jeuem. Ureuëng hana jak beuet. Trok keu teungku, geupinah teupie-teupie, geupeuduek gobnyan, geumeu'en game 4 jeuem. Nyan teungku bak watée nyan, ngon binatang, meuhai yuem binatang, ngon teungku nyan. Kamoe pat, meunyoe hana seunang, hana masalah, teungku neumeureumpok lôn teuh. Nyang teungku nyang tukang duek 4 jeuem meu'en chip, meu'en game bak keudè. Leungoe geuh bak geuduek teungku. Bèk meunan malée kèe-kèe ngon droe. Bèk meunan tanyoe teungku, jaga maruah beu. Jaga maruah beu teungku. Hana jeuet meunan tanyoe. Bèk tapeubrok-peubrok maruah teungku. Ka. Adat teungku that bak watée-watée malée hana lé. Teungku meuseue geucok péng gob. Teungku meuseue geupeungeut gob. Nyan bak watée tukang peungeut gob nyan teungku bak watée nyan. Malée ka gadôh hana lé ngon Allah, ngon binatang. Bak watée nyan meuhai yuem binatang deungon yuem ureuëng nyang memang ka gadôh malée deungon Allah Subhanahu wa Taala. Hana lé malée teungku. Nyang sering geupeugah lé Abu Tu, haba ureuëng tuha beureukat teungku. Beureukat haba ureuëng tuha. Keujeuet jaga. Ha, peulom tanyoe seumulet-seumulet, lagée baroesa teuma. Nyan ureuëng seumulet, nyan Abu sipeugah lôn. Bak sering duek Abu, tadeungoe haba sigoe-goe Abu peugah. Peue geukheun, ureuëng seumulet, watée geuseumulet, bée babah leubeh khém daripada bée bangke. Lôn ulang deungon teuk. Ureuëng seumulet, bak watée geuseumulet, nyan bée babah ngon bée bangke, khém bée babah gobnyan ngon bée bangke. Nyan ban khém bée babah ureuëng seumulet. Baroesa that jai kan? Reubah honda aneuk miet, patah aki seuuem, covid. Hai honda reubah, aki patah seuuem, covid. Kok lucu. Memang meunyoe beutôi-beutôi covid tateurimong, hana masalah. Memang nyan peunyakét Allah bri. Nyang han ék talih, nyang kon Covid peugah Covid, nyan nyang la talih, saé lih nyan. Na ureuëng ka ponis Covid, hana seumanok, hana sapeue pih. Geureubot lé keuluwarga geuh. Geuseumanok ngon göt, meusidroe tan keunong. Idroe kon hai kupike sih, ya. Hana nunggu, jih maté keumeun nyan maté ureuëng. Hana lé jih. Bék-bék peungeuet-peungeuet ureuëng. Bah, nyoe ka na lom lôn deungoe ka trok baroesa, ka trok Omicron baroesa. Ka trok mai baroesa, ha? Nyoe lé trok adoe rot hom lom. Ijih, meunyoe beutôi-beutôi hana masalah. Lagée doktor, cukup mulia buet bantu ureuëng, tapi meunyoe moral hana lé, hana yum sama sekali. Kiban hana moral lé, pareksa ureuëng, peugah sakét lam pruet, taplah. Padahai meusapeue tan jalan, peue taplah gob. Ban taplah soh sapeue tan. Tatuntut, han lagot tanyoe tuntut nunggu gob ramé di. Iji bék lagée nyan. Nyoe ka lôn peugah hana beutôi doktor, bék salah muphom. Beubeutôi peunyakét tapeugah. Tatanyong bak ureuëng kiban sakét meunoe, meunoe, meunoe. Tatanyong bak ureuëng. Meunyoe ureuëng tuha dan meutuha, hana kamoe peugah, salah peugah. Salah jok ubat. Meuibadah teukeumong-keumong muka keu salah ubat. Bunoe mé keunoe lôn balek laén ubat. Ya teh sagai. Bék meunan jih. Kon hana mulia, cukup mulia karena moral hana lé, karena péng deh keu. Yum lé deungoe. Yum lé. Nyang beugét that, bah, bék roh-roh droe nyan. Nyan bu seumeungeut, beureumpok péng ngon seumeungeut, saban gata peubloe bu iti. Lôn ulang, lôn ulang, lôn ulang. Tapeungeut gob. Ngon tapeungeut nyan tamong péng. Nyan hareuem nunggu. Na sidroe ureuëng peubloe bui, na sidroe bui peubloe asèe, na sidroe ureuëng peubloe sabé, na sidroe ureuëng main judi. Hareuem ngon ureuëng peungeut gob beureumpok péng jih cit. Jih cit, saban deungon ureuëng peubloe bui. Hareuem gob. Ha, hareuem nyan. Ha, that lé ka reubah ie nyoe daripada uyueb keudeh bék reubah lé. Nyoe karab habéh deungoe. Meunyoe peugah banyak that peugah, tapi nyan paling penting tapeugah malam nyoe. Pakon? Buet uroe-uroe. Ingin tanyoe kepada bahagia, mari dekatkan diri kepada Allah. Han akan meurumpok dekat dengan Allah kalau tanpa dibarengi dengan ilmu. Karena ibadah yang geutanyoe lakukan uroe nyoe, apakah salatnya, apakah puasanya, apakah hajinya, tanpa ilmu, maka perbuatan itu bukan perbuatan taat. Karena amalan dibagi kepada dua. Yang pertama, amalan mukhalaf muwafaqat lil amar. Seumahyang tapeubuet sesuai dengan syariat, toh rukun syarat, tatu'oh, toh rukun qalbi, qauli, fi'li, toh niet kasad, ta'rad, ta'yin, toh rukun, toh sunat ab'ad, toh sunat hai'ah. Taturi babandum. Ka, nyan geupeunan amalan nyan taatan. Tanyoe nyang peubuet muti' geupeunan, orang yang berbuat taat. Saboh amalan teuk, mukhalafah lil amar, ilmé hana, niet, kasad, ta'rad, ta'yin hana taturi, toh kasad, toh ta'rad, toh ta'yin. Hal nyan rukun qalbi hana mu'oh, rukun fi'li hana mu'oh, sunat hai'ah hana mu'oh, sunat ab'ad hana mu'oh. Nyan amalan nyan yusamma maksiatan, maksiat geupeunan. Ureuëng ijak bak Jumat, iseumayang, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Keempat, wa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyan kon taat seumayang keu gobnyan nyan. Maksiat nyan buet maksiat, karena kon lagée geuyue lam agama. Tanyoe nyang peubuet asi, maken taseumayang, kon maken toe ngon Allah, maken jauh. Kenapa? Ilmu tentang seumayang tidak kita miliki. Nyan penting nunggu. Hana patéh. Ilôn nunggu sidroe nyan kejadian. Ureuëng Aceh cukup memalukan, di Jakarta kejadian. Sidroe ureuëng seumayang sabe-sabe tu. Jamaah limong boh watée gobnyan. Jadi bak siuroe na dibantu meuseujid saboh daerah Aceh nyoe, hana peugah bak droeneuh. Ijok bak gobnyan, karena ieu seumayang sabe na, ureuëng berjamaah sabe na, yakin nunggu. Apabila ureuëng seumayang geupeugah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar," karena seumayang nyan cegah perbuatan keji dan mungkar. Jok tu peugah di meuseujid. Dana lé leubeh kureueng 4 miliar, peugah meuseujid hana habéh meusaboh koma 1,8 pih. Nyan paméh hana geucok teungku, geuboh nyan sagai. Peureulée keu nyan, beuton nyan. Plat nyan. Hana peue-peue peugah. Paih lheueh peugah teungku meutuah, mandum cireh. Pakon? Ijeuet jok kareuna sabe lam meuseujid. Ijeuet jok sabe seumayang. Padahai teungku meutuah seumayang nyan keu merek sagai. Lahé sagai rutinitas, tapi hana bri hikmah. Geutem pajoh hareuem mantong. Bongkar meuseujid nyan teungku meutuah, phok dari phon sampai habéh, phok pinah habéh, barô peugah laén dudoe. Jadi hana taeu teungku seumayang mata-mata seumayang nyang hana. Peuriksa, seumayang ngon iéleumé, peue seumayang teumiré. Seumayang na dasar teupeu, memang ngon bangai seumayang. Meunyoe ngon bangai, hanjeuet keuhireuen lé. Uroe Jumat peunoh meuseujid. Ka, teubiet meuseujid teutap sôk silop got, harôh meusôk silop droe. Teutap ata gob geucok. Hai, aki keu taturi silop droe, teusilop brok, peue pasai nyang barô ureuëng meucok. Meunyoe silop tanyoe barô ureuëng meucok nyang tuha nyan oke-oke nyoe. Nyoe silop tuha taba, peue pasai hana ithée lé aki teuh. Silop barô gob meucok. Nyan ka jeuet keu tabiat nyan. Seumayang-seumayang meuseujid. Meunan cit seumayang-seumayang, tahajud-tahajud, klik bak Allah, seumayang duha. Meunyoe tanyoe kantô deh, watée tôb cit keu keupala, teurimong peugawée, teurimong nyoe, teurimong jih, watée awai thon, ijok pai 500 juta, lewat. Seumayang-seumayang, tahajud-tahajud. Pakon? Iéleumé teuntang seumayang hana. Hana patéh Abu cit peuriksa lapangan, ilôn meunyoe kon salon tem meusumpah. Pakon? Han meuleset lagée geupeugah lé agama. Seumbahyang nyang beutôi nyan meucegah peurbuatan keji dan mungkar. Seumbahyang hana beutôi, meuribée rakaat jih seumbahyang, teutap buet hareuem galak mantong. Han patéh, aci peuriksa lapangan teuh lôn peugah. Meunyoe kon teungku meutuah, lôn theun soh muka nyoe. Teukeudi teungku peuriksa jak keunoe, nyak kupakat bak muka neukeumong keudeh. Lôn theun teungku meutuah. Meunyoe ibadah tanpa ilmu tidak memberi bekas. Seumayang-seumayang, meuratéb-meuratéb, wirid-wirid, tapi geupéng. Pakon seumayang hana iéleumé tu? Nyoe peunteng. Aci peuriksa that. Ilôn kon peugah gura-gura. Ka lôn peuriksa keudroe lôn. Ka lôn peuriksa keudroe lôn. Ngon lôn sit. Limong goe ka jak haji teungku. Limong goe ka jak haji sadeuk ngon rukon Islam. Tapi buet mantong. Seumayang han meucegah perbuatan keji mungkar pakon? Hana iéleumé. Nyoe peunteng teungku meutuah berbahagia. Makanya, lé geutanyoe, mari berhijrah. Berhijrah daripada kebodohan kepada ilmu pengetahuan. Karena nyan nyang paling utama. Apabila lé geutanyoe kana iéleumé, peuet boh mutiara, akal, agama ataupun syariat, yaitu malu dan amal saleh, nyoe akan terjaga. Teuma nyang tukang peugadôh amal saleh toh, al-ghibatu tuzilu amal saleh. Nyang tukang peugadôh amal saleh, ghibah, mupat. Peugah hana beutôi keu imum, hana beutôi keu syik, hana beutôi nyoe, hana beutôi jih, nyang beutôi cit tukang peugah kan. Mandum salah gob. Nah, nyan hanjeuet. Ghibah bisa menghilangkan akan amal saleh. Teukeudi umu 15 thon ka taseumayang, umu 15 thon ka tapuasa, uroe nyoe ka 60 thon umu teuh. Até taduek bak keudè ka duek peugah, hana beutôi keu imum, hana beutôi peue-peue, hana beutôi peue-peue. Gadoh taupat gob, tapeugah aéb gob. Ubena amal saleh mulai phon balek sampai karab maté teuh. Mandum abéh, soe tukang peuabéh, peugadôh, ghibah, peugah aéb. Meunyoe neupeugah lé gurée lôn tuan teumasok, kheun itam kur itam kai kira upat. Deuh ta-eu ureuëng sidroe kok itam, dikheun, "Hai, kok itam goe kah?" Nyan kai kira upat teungku. Peue pasai takheun goe itam? Na geupeugah proposal lé, hai? Kon lé deh, nyan teuh ureuëng capiek meunan cit. Ha, masa geujak capiek, geujak capiek. Kata, "Hei, hai, keunoe kajak lé." Putra, "Eh, ka ngieng, hai, hana sari jalan." Pane jalan hana sari, aki hana gapa. Nyan model-model tukang peugah-peugah keu gob hana beutôi, hana beutôi, hana beutôi. Nyan teungku meutuah nyang tukang peugah aéb gob. Ubena amal saleh. Maka jih, ilmulah yang bisa menjaganya. Meunyoe na iéleumé, insya Allah, peuet boh sifeuet keuji tajaga hingga terpelihara mutiara yang sangat berharga. Kemudian, yang paling penting hari ini, nyoe kunci juga. Ka, karab habéh padub menit teuk sagai. Yang paling penting beuneusadari, hai syedara lôn, bapak-bapak, abu-abu, adoe-adoe lôn, ibu-ibu sekalian. Ubeuet that makna Allah geubuka pintoe rezeki uroe nyoe keu geutanyoe. Peu kheueh meukat, peu kheueh tanyoe peugawée, geubi meurumpok péng sekian, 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 ubeuet that makna nyan. Nyang keudua juga ubeuet that makna pangkat jabatan keukuasaan, meunyoe pintoe até geutôb lé Allah. Apabila pintoe até ka geutôb, nyan pintoe rezeki ngon pintoe pangkat jabatan ubeuet that makna. Pakon? Rezeki harta geutanyoe, pangkat jabatan hana saboh jaminan bisa membahagiakan tanyoe dunia dan akhirat. Salah-salah harta, pangkat jabatan nyang tukang tarék geutanyoe lam nuraka. Tapi, apabila pintoe até ka neubuka lé Allah, walau hana harta, walau hana pangkat jabatan, akan mendapatkan bahagia dunia dan akhirat. Pat tanda kunci pintoe até ka geubuka lé Allah, hana payah tanyong bak gob. Leulang. Pat tatanda sidroe-droe ureuëng nyan kunci pintoe até ka geubuka lé Allah, sebagaimana ka geubuka pintoe harta, sebagaimana ka geubuka pintoe pangkat jabatan. Tandanya adalah deuh ngon mata ulée dan mata até geuh nyang beutôi nyang beutôi geupeubuet. Deuh ngon mata até geuh nyang salah dan mata ulée nyang salah geutinggalkan. Apabila ka deuh nyang beutôi nyang beutôi tapeubuet dan deuh nyang salah nyang salah takeubah, tanda ka geubuka pintoe até lé Allah. Apabila pintoe até ka geubuka, yang benar nampak benar kita kerjakan, yang salah nampak salah kita tinggalkan, yakinlah, walau hana harta, hana pangkat, dunia bahagia, akhirat leubeh seunang lom, tuan-tuan berbahagia. Maka jih, ileumé demi ileumé, nyoe peunutôh terakhir kabeh lé nyoe. Ileumé demi ileumé nyang geutanyoe miliki uroe nyoe, apakah lewat majelis taklim, apakah lewat dakwah, apakah lewat khutubah Jumat, ilmu yang telah kita miliki, peue tuntut lé ileumé keupada geutanyoe? Dua peukara. Ikheun lé ileumé, hai empunya ilmu, hai po ileumé, lôn tuntut gata dua peukara. Yang pertama, amalkan ilmu. Yang kedua, ajarkan kepada orang lain. Nyan bahagia tanyoe dua dan mulia pada Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, ilmu yang telah kita dapatkan, apakah lewat dakwah, apakah lewat, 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 lewat. Kan? Yang pertama, hana taamalkan. Yang kedua, hana tapeurunoe kepada ureuëng beu mampu geutanyoe. Maka ilmu yang ada pada tubuh kita jilaknat tanyoe po ileumé. Lôn ulang lagée nyan. Ilmu yang telah kita miliki, nyan hareuem, nyan hareuem, nyan hareuem. Hana tapeureumeun, bahkan tapeubuet hareuem nyan. Tateupeue, tateupeue, talawan, kon tapeubuet. Maka ilmu yang tidak kita amalkan dituntut, dikheun lé ileumé, jilaknat geutanyoe po ileumé lé ileumé droe sendiri. Apabila ileumé nyang tamiliki hana taamai, hana tapeurunoe, jilaknat tanyoe po ileumé, bak watée ka jilaknat lé ileumé droe teuh, bék jak mimpi bahagia. Ceulaka, ceulaka, ceulaka apabila tanyoe ka jilaknat lé ilmu yang kita miliki sendiri. Bahaya dunia. Bék neupike lé droeneuh hana risiko ileumé nyang ka tanyoe teupeue. Ilmu nyang ka tanyoe teupeue, nyang peurtama amalkan. Nyang keudua, peurunoe keu ureuëng beu mampu tanyoe, ka hai ho laén keuluwarga teuh. Nyan bahagia dan mulia tanyoe bak Allah. Tapi, bak watée ileumé nyang ka tateupeue han tatem amalkan, bak watée ileumé nyang ka tateupeue han tapeugah keu gob, bak watée nyan ilmu menglaknat akan empunya ilmu tersebut. Apabila ilmu telah melaknat empunya ilmu, maka jangan mimpi bahagia. Celaka. Preh akan trok celaka. Meunyoe mengabaikan akan ilmu yang telah kita dapatkan. Nyoe peunutôh akhé. Oleh karena demikian, sama-sama kita mohon kepada Allah. Yang pertama, mari kita berhijrah daripada kebodohan. Ikut uroe nyoe majelis-majelis ilmu. Tuha peuet, tuha lapan lam gampông, beuet tanyoe keu meunyak mangat tajak aneuk-aneuk muda. Apabila pemimpin kuat agama, maka rakyat juga akan ikut kuat agama. Meunyoe pemimpin hana ipeureumeun keu agama, maka jangan mimpi rakyat akan kuat agama. Keuchik hantom geujak beuet, lalu nyan tuha peue hantom jak beuet, hana jeuet keu contoh teuladan kepada masyarakat. Bék jak lumpoe masyarakat akan gét. Pemimpin akan menjadi toladan bagi dan contoh bagi rakyat. Apabila pemimpin beragama, apabila pemimpin taat, maka rakyat akan ikut taat. Nyoe dua kunci deungoe. Meunyoe pemimpin hana keu agama, nyan hana peuharap. Teuh, keuchik hana deuh bak beuet. Tuha peuet tuha lapan hantom deuh bak beuet. Meunyoe pakat buet tamong péng rapat, gohlom seumayang ka trok. Meuseu rapat tamong péng, nyoe kali nyoe tamong péng rapat, nyang meulasah dusun nyoe dusun jih, gohlom seumayang ka trok di. Bak beuet meujumoh hantom deuh bak beuet. Nyan ureueng tuha nyan bèk jak lumpo, han jeuet keu cuntoh teuladan. Pakon teupeugah gob hai patéh, hana akhlak, ureueng tuha. Pakon teupeugah keu aneuk muda hai tem patéh, ureueng tuha hana akhlak. Meunyoe meunan, meunyo ideungoe tanyoe lé gob, meunyo gob akhlak, hai patéh teupeugah, droe teupeubeuet. Meunyoe peugah mantong buet hana, bèk jak lumpo. Cuntoh, ilôn peugah-peugah meunan nyoe lôn dakwah. Ilôn lagèe lôn dakwah nyan hana peubuet keudroe, lôn lawan, lôn langgar. Nyan neudeungoe, tapi hai tamong lam punyueng droe meusidroe pih. Meusidroe hai tamong, pakon nyang lôn peugah, peugah sagai lôn buet hana. Meunan cit tanyoe peumimpin uroe nyoe, tapeugah meunoe hai rakyat lôn, meunoe hai masyarakat lôn, tapi pemimpin tidak berakhlak. Jangan mimpi nyang tanyoe peugah hai tamong lam até gob. Han, pakon ureueng peugah hana peubuet. Nyang kunci deungoe. Hana peue neupeugah, meukuboh-kuboh babah jih neupeugah, meunyoe droe hana neupeubuet, hai patéh lé gob. Ikeu patéh, meulikot, pam punggong jih. Jih meunan, peugah peubuet. Keu lôn uroe nyoe, peugah carông, bèk meunoe, bèk meunoe. Ha. Meuseu sidroe peumimpin, nyoe jaga mandum geutanyoe. Aneuk-aneuk peurumoh jaga mandum. Ban tanyoe singoh watèe tangieng, ilikot pak keuchik, ka aneuk dara ubé raya teupèng likot. Meuseu. Teuma keupeue tapeugah keu gob? Ipak meunan mantong. Cuntoh salah saboh. Keunan meunan-meunan lôn peugah-peugah carông keudeh bak peugah. Buh! Bukan ring-ring likot. Salah saboh cuntoh. Ijih peugah peubuet, peugah peubuet, peugah peubuet. Meunan ijih. Bèk ôk-ôk carông, nyan ladôm meunan baca ayat lom. Baca hadis lom. Até teuka lagèe surée likot tu. Bèk meunan. Peugah peubuet, barô jeuet keu cuntoh teuladan bak gob. Uroe nyoe gampông nanggroe lôn teuingat uroe jih. Teuingat lôn Teungku meutuah, jameun-jameun. Nyoe kon keu dapah disinoe hana, mandum rata-rata gampông. Uroe jih jameun, teuingat lôn mantong ubeut-ubeut lôn. Ijak u rumoh keuchik uroe raya Teungku lagèe ijak bak teungku sit. Nyan ban jak silaturahmi. Uroe nyoe hana, bak rumoh teungku sagai, bak rumoh keuchik, peurangkap nyoe na dua droe teungoh. Hana cit pakon, hana lagèe jameun teungoh. Jinoe bèk lagèe nyan, sama-sama tahormati keuchik geutanyoe, tahormati ureueng tuha geutanyoe. Meunan cit tanyoe nyang tuha nyoe, peuleumah sikap akhlak keupada aneuk-aneuk muda. Beujeuet keu cuntoh teuladan. Nyan pulo-pulo meuroh Teungku meutuah, nyan tuha peuet, tuha lapan tukang meu'en cit. Nyan paih Indrin tabi nyang maté keudeh. Ho ka peumimpin-peumimpin, pak camat ataupun pak keuchik, ngieng siat. Meunyoe na roh lam gampông, ureueng tuha gampông tukang meu'en cit, iteupeue lé aneuk muda ipeugah, itayue pih taturi tateupeue. Nyan pinah aju keudeh. Bèk tukang pajoh sie bui lam gampông teuh, tukang pajoh sie asèe, tukang pajoh, tukang curok jaroe lam kulét bui, tukang curok jaroe lam asoe bui, lam asoe asèe, nyan tapakèk keu tuha. Peue hana laén. Beutôi tu, lé puhung dah nak beureubu. Nyoe lôn peugah, pak keuchik nyoe, pak keuneuk lôn geuduek tanyoe. Pak keu saja geuwoe, pak jiôh. Nak peungon lôn malam nyoe. Ho pak keuchik, neupeuriksa siat tuha peuet tuha lapan nyan, awak duek anggota droeneuh. Meunyoe na meu'en cit, singoh neupeupiôh. Nyan barô pak keuchik. Bèk yo! Bèk yo tu! Meuhan teundong kueh lu. Meunoe peugah beutôi teungku, boleh garéh agama ju bèk yo, dan masyarakat dukung. Pakon pak keuchik neupecat, meu'en judi. Oh, pak, kamoe setuju mandum. Pinah ju keudeh jih. Meunan. Nyoe tuha peuet, tuha lapan, tukang pajoh sie bui lam gampông. Alah, hai tuha peuet. Ka jok tuha peuet keu gob keudeh malèe bungong-bungong tu. Nyoe deungoe. Ideh bak kamoe na, na nyang lôn jak, uroe nyan hana lôn tupat sipat nyoe. Keuchik tukang peubloe nyan. Na teumpat teungku keuchik tukang peubloe. Lagée daerah nan, daerah keudeh lôn peugah, pi Aceh Utara cit. Aceh Utara cit. Keuchik tukang meu'en batée uroe nyan. Até-até uroe nyan na meu'en batée, na pos jaga lam meulasah. Nyoe lampôh meulasah, bak sagoe lampôh meulasah na pos jaga. Geupeugah lé ureuëng tuha teuga ulôn dakwah, "Teungku, nyang tukang meu'en batée keuchik keuh." Meulôn takat geutanyoe. Meunyoe na lam gampông keuchik tukang meu'en batée, nyan keuchik nyan mulai ukée ceumeukam sampoe ôk putéh, ban saboh tuboh keuchik jahiliyah. Watée woe hana geumeu'ah lé ngon droe keuchik nyan. Nyan bèk na nyan. Tanyoe ureuëng tuha peuleumah, tanyoe ureuëng tuha. Bèk ureuëng tuha meukeulieb tuha. Nyang cot taték-ték tajak kumpul awak nyoe keudeh umpah. Nyang meunan tanyoe peuleumah, peuleumah. Meuhan meunyoe kon lagée nyan, han dot aneuk muda. Hai seugan geutanyoe kadang-kadang karena keukuatan bacut, yo sigoe biôh likot. Ih, peungeuh teuh Teungku. Ya peugah keu kèe jih peubuet di. Nyoe beujeuet keu contoh nyan. Ho ka ureuëng tuha lam gampông hijrah. Nyang barokon pajoh sibui, bèk lé pajoh sibui. Nyang ureuëng main judi saban. Karena na hadis Rasulullah, "Man la'iba bil maisir faka'annama sabagha yadahu fi lahmil khinzir." Soe mantong main judi, apapun judi, apakah dadu, apakah lotre, apakah chip, apakah, apakah, yang namanya judi. Kullu syai'in fi qimar fahuwa minal maisir. Saboh permainan nyang na taruhan itu judi. Nyan saban mandum. Nyan saban that teutirok jaroe lam asoe dan darah bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis nyan neupeugah, Rasulullah neupeusaban ureuëng main judi ngon ureuëng pajoh sibui. Ho rot saban, rot sama-sama hareuem. Nah, teuma keumpat kan, meunyoe na ureuëng tuha tukang pajoh sibui. Nyang paih nyan timang meugang nungku nyan ilée ada berubah. Ho deuh, meunyoe na ureuëng-ureuëng tuha nyang tukang meu'en judi lam gampông, ureuëng tuha tukang meu'en chip, nyan nyang paih watée ma meugang nyan tapeurubah. Teungoh tarek-tarek leumo neupakat ilée, beubahu gobnyan keunan tapeurubah. Kiban cok ju parang pura-pura na teupeu. Nyoe ha, keupeue teuma gata keureubeuen keudeh paih? Ka, jadi cok keusimpulan lé geutanyoe putra malam nyoe. Nyang bahwa tatamong lam thon barô nyoe, mari geutanyoe berhijrah. Berhijrah dalam artian kata, kembali tanyoe meunyoe barokon persatuan kureueng, mari ukhuwah persaudaraan. Asai demi gét keu gampông, demi gét keu masyarakat, mari kita sambung kembali. Bèk tanyoe tukang peucre-bre, tukang peucre-bre, peucah beulah umat. Rayeuk that desya nyan. Ulôn sempat dendam-mendendam. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah ureuëng-ureuëng nyang meukoh-koh taloe silaturahmi, hareuem tamong syeuruga, otomatis jeuet keu peunghuni neuraka. Nyang keudua, mutiara nyang na bak tuboh geutanyoe peuet boh, bèk sampai jipeugadôh lé peuet boh sifeuet nyang keuji. Kemudian, nyang terakhir, sama-sama tameudoa bak Allah. Walaupun tanyoe barokon brôk, walaupun tanyoe barokon hana gét, di akhir-akhir perjalanan udeb tanyoe dalam ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hana geukira la saghirata ma'al asrar. Ha, hana kira nyan desya ubit, meunyoe tanyoe teungku meutuah sabe berkekalan ngon desya nyan. Juga hana geukira nyan desya rayeuk apabila selalu kita istighfar. Maknanya, tobat kepada Allah. Orang yang baik, orang yang selalu tobat dan salah daripada salah dan dosa. Mudah-mudahan tanyoe mandum dengan berkat dakwah malam nyoe, mari berhijrah. Tapi yang paling utama teungku, hijrah daripada kebodohan kepada ilmu pengetahuan. Meunyoe ileumé ka na, nyan mandum-mandum laén diikot. Meunyoe ileumé ka na, keu Allah ka yo, keu Tuhan ka yo, keu Allah ka malée, laén-laén jikot mandum. Akhlak jikot keunan, amalan jikot keunan, apabila hijrah daripada kebodohan kepada ilmu pengetahuan. Mudah-mudahan meunyoe tatem tipu nyan mantong, tatem jak beuet, ka malém, ka tateupeue huköm, insya Allah laén mandum akan jikot. Meunyoe ileumé hana tamita, walaupun reuncana taubat, hana seumayang jinoe taseumayang, hana geukira nyan ureuëng nyang taubat. Meunyoe seumayang nyan hana ileumé, ureuëng meureuka hana puasa, jinoe ka geupuasa, tapi puasanya hana ileumé, hana geutueng taubat nyan. Ureuëng jak haji, meureuka hana geujak haji, tapi hana ileumé teuntang haji, juga hana geutueng amal nyan. Meunyoe meunan, sangat tergantung sah tidaknya ibadah kita lakukan. yaitu ilmu, teuntisa ibadah di atas ilmu. Yang pertama, ilmu tentang ibadah. Yang kedua, ilmu tentang empunya ibadah. Mudah-mudahan tanyoe rôh lam ureuëng-ureuëng takwa, meurumpok panggilan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Oh, neukeuh hana pat lôn tuan sampaikan. Tameulakée doa bak Allah mi sabe-sabe. Nyoe beubiôh sapoe teuk sagai udeb teuk. Lôn 53 thon ka umu, droeneuh na 60 ka karab-rab laju-laju. Barokon walaupun brok mak, neuklik teungoh malam, neumeulakée bak Allah. Bak akhé udeb beubiôh teuk nyoe, beulam ridha Allah. Bak udeb beubiôh teuk watée nyoe, beulam kasih sayang Allah. Walaupun barokon keudeh lam tanyoe hana gét. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.